Liam ko sunghno ka nu, na duh bang kei ṭuan thiam lo fa. Zeipaoh siseh ka zaangfah ko, a netnak bik na bia el in zawnruahnak he ngaihthiam kan hal. Ton ṭhan ding cu ka chim kho lo, ka rak kir ṭhan ti lo si le zungzal ṭhennak ti rak thei cia mu. Lamten kan nu, kan nu aw mangṭha. Lamdang hna cu kan run in le kan chumtual ah duh tlong in maw kan far lengno faifuan ding le siasa biakter thli te nan tum ka do lai e Bawipa fial bang. Kan chin tuanbia lo ral dingah kan siang lai maw kan Chin miphun lo tlau dingah ka ruat kho lo zeipaoh siseh ka ṭuanvo cu tefa liang cung khinh ka ngamh lo. Ton ṭhan ding cu ka chim kho lo, ka rak kir ṭhan ti lo si le zungzal ṭhennak ti rak thei cia mu. Kam tein kan nu, kan nu aw mangṭha. Ka ngaithiam ko sunghno ka nu, na duh bang kei ṭuan thiam lo fa. Zeipaoh siseh ka zaangfah ko, a netnak bik na bia el in zawnruahnak he ngaihthiam kan hal. Kan chin tuanbia lo ral dingah kan siang lai maw kan Chin miphun lo tlau dingah ka ruat kho lo zeipaoh siseh ka ṭuanvo cu tefa liang cung khinh ka ngamh lo. Ton ṭhan ding cu ka chim kho lo, ka rak kir ṭhan ti lo si le zungzal ṭhennak ti rak thei cia mu. Lamten kan nu, kan nu aw mangṭha. Lamten kan nu, kan nu aw mangṭha. Vaurawng zun thil, vaurawng dothlennak tlaunak vuan tual in tuzan zong lunglawm tein ran don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Ninchun hi January thla ni 3 kum 2000 kum 23 a si. Tuzan caan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng a si. Pathian sin lamnak bia kan chim hmasa. I tuzan vaurawng program hi kan peh lengmang mi kan kan peh ṭhan rih ko lai i Camp Victoria tuarpinak le dirkamnak program kha kan van pe rih ko lai. Kan kan telpi tu ah kan khual lian ah kan kan Pu Zo Tum Hmung le Mizoram in kan Professor Dr. Malsawm Liana Dr. Soma ani hi YMA Central YMA ah Assistant Secretary ṭuan lio mi a si i tu lio kan dirhmun le atu lio kan sining ah hin a pei muah kho ngaingai mi dirhmun ah khin dir in kan ruahnak a kan cheu khotu thazaang kan pe khotu zong a si tiin kan zumh i tuzan hi anmah nih hin kan telpi an cung kan lawm tuk hringhran i bia ṭha ṭha theihtlei theih ṭha theih herhmi tampi kan i ruah hna lai ti ruahchannak kan nei i cu rual rual cun atu hi Camp Victoria dirkamhnak thazaang peknak tuarpinak program kha ka van peh rih ko lai i minung tampi nih nan zoh sawh kho lo kan lung a fak tuk nan ti i mi cheukhat cu kan nan lung hi kan lung a fak taktak tutan atutan tluk i lungfah hi kan miphun nih hin kan tuar bal hnga maw ti zong khin ruah ruah len awk khin a um midang cio zong nih kanmah lawng si lo kan miphun dang deuh a simi hna zong nih hin biatak tein an lung kan lung kan fahpi i cuticun tulio hi lungfahnak in tlang kan i zamh lio si. Tlang lungfahnak tlang kan au i lungfahnak tlang kan i zamh lio si. Cu lungzamhnak tlang zamh sa cu kan i phaw hna i minung tampi nih a lungfak taktak mi paoh nih chawva tampi na van chuah cio i kha tu hi dollar tingkhat leng kan van kai cang. Tuzan zong ah khan ai nolh mi van i nolh len ko rih i nolh len ko rih usih law cucun a tho rih lomi hna kan rih si ahcun van tho usih law hi kan ral hi ka lawng cun tei ding phun a si lo. Hiti hei ruah sawsawh in saduhthah le chunmang sawsawh in tei ding phun a si lo. A taktak in cawl hnawh zuan hnawh doh a haumi a si caah tei hrimhrim ding in zei paoh hi kan lungfahnak vialte kan tonmi vialte thazaang ser in teinak lei ah khan kar hlan ding a si caah i zohchuah lo tein chawva thazaang kut kha rak samh cio ding in kan van sawm ṭhan hna i kan caan kan program hruai ding in ka an pu Alex Thawng ka van sawm lai i amah nih kan caan an kan tlaih piak cang lai. Pu Alex Thawng ma kun a caan ka van chan cang. Kai lawm Dr. Bawi le hika rak chuakmi team hawi hna nan cungah lunglawmhnak ka nei. Cun ka kan khualian kan lengmi caan karlak ah van kan tenh piak ṭhanmi ka kan pa Pu Zotum Hmung siseh cun hika hin Dr. Pu Sawma siseh lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Tuzan ah hika a kan zohmi mipi nan dihlak zong kan in don ṭhan hna. Tuzan ah hin khi kan ngaih a chia ti phunphai khi kei chim ka lung ah a um lem ti lo. Zeicah tiah cun zei thil kan ton hmanh ah miphun dothlennak lio ah cucu kan tong zeitindah kan tuah lai zeitindah thazaang kan lak lai zeitindah kan i ser ṭhan la timi lei kap tu hi fakpi in ruah i chim khi ka uar phun si deuh cang. Zeicah tiah cun Bin Laden a minung pawl nih American an rak kah lio ah khan World Trade Center an rak kah lio ah khan ka um lio a si. An kah lai ni ni hnih ai duh ah khan mah World Trade Center kha ka rak kai. Ka voi khat kainak a rak si American ka phak ah. A thaizing kip tu ah an rak kah. I ka kai ni ah an rak kah lo cu ka van tha tuk ti ti zong ka rak thi kan rak i ti len sek ve. I zeicahtiah cun ni hnih te lawng ai dang ka rak kai le an kah kha mu. Kha lio ah president a rak ṭuanmi cu American president rak ṭuanmi cu George W. Bush a si. I a rak chimmi cu New York i World Trade Center pi a hong cim thluahmah tik i ah khan bia tampi a chim mi lakah khin a chimmi cu aw hi shopping kan kai hau ti le an nih khi a thei lomi nih cun nih chuak khi rak si ka rak thei ve lo zei he chim nu dak si kha aw ka ti le ka khuaruah rak har cu cu zei thla si ti si ah cu a hnu ah mifim hna nih ka khat ka hnih ti an chimnak in mifim hna nih an rak chimmi cu zatlak puicimh kan ton tikah hin mi dang nih hrawh an hong kan timh tik i an kan hrawh cu mah tikah khin mah khakha build up ṭhannak ding le an kan hrawkmi van ser ṭhannak ding caah hin kan dihlak tein kan cawl a hau, phaisa kan chuah a hau, pakhat le pakhat kan i ṭanpi a hau ti khi a sullam si ko. A fawinak cun business kan timi cu a tlak lonak ding ahcun minung tampi nih dawr kan kal i thil kan cawk a hau. Cu tikah business kha a tla kho lo. Very simple tein. Cu bantukin nihin ni ah Camp Victoria Kawl ralhrang nih An kan kah tikah hin atu i vaurawng zun thil hi shopping kan kai. Zeidah kan zeidah kan tuah ti ahcun kha an kan hrawkmi build up ṭhannak ding le khanak thawng i i sernak ding ca tu ah thazaang kan la. Anmah tei ṭhannak ding tiang thazaang thar kan la. Kan miphun dihlak in kan la hna la ti kha kan chim duhmi si. Cucaah cun kan ngaihchia kan i tuarpi ti bantuk hi hnulei i a tolh dingmi lungthin lei kap kha si loin hitin an kan tuah caah hinak ṭhawng in kan i ser lai. Hinak ṭhawng in thazaang kan la lai. Hinak ṭhawng in kan i ṭanh lai. Hinak ṭhawng in kan i dirpi la ti lei kap khan lung ṭhawn in i la hna usih law No tlau tiang kha kal hna usih ti kha si. Uh, le siseh kai lawm. Uh, biakku nih thawknak hla van kan sak piak ta lai. Cu khawh cun uh, kan program kha kan van peh hna lai. Hello. Alex kai lawm. Atu i ka rak sak dingmi hi cu hmun cu timi hla ka si lai. Zanlei ni a phen khawh lo mi ram nuam. San khuamui zong um ti lo nak ram nuam. Lungrethei harsa tum tiu na khuapi. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk dah si hnga cu ram kan phak chung. Tiva ral hmun nuam ah kan dawtmi hna he. Kan i tong lai khamtu sungkar nak pe in. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Pakhat le khat dohral ti lonak hmun. Harnak chungin zalen a phaktertu. Lungrethei ngaihchia tum ti lo na khuapi. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk dah si hnga cu ram kan phak chung. Tiva rang hmun nuam ah kan dawtmi hna he. Kan i tong lai khamtu sunpar nak pe in. Aw cu cu kei ca van a rak si. Khamtu Jesuh a hmai kan hmuh te ti cu kan ṭahnak mitthli vialte an hul lai. Siangpahrang bawi bik cu ka thangṭhat ve lai. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk dah si hnga cu ram kan phak cun. Tiva ral hmun nuam ah. Aw cu hmun cu kei ca bang a rak si. Kan i tong lai khamtu sunpar nak pe i Aw cu hmun cu kei ca bang a rak si. Cu hmun cu kei ca bang a rak si. Kai lawm. Biakku kan lawm tuk. Si, lunglawmnak tampi kan nei. A kan zohtu nan dihlak kan chim cang bantukin kan ṭhawn ṭhannak ding caah chawva vaurawng ah pek duhmi jail number kan ṭial ko. Pe cangmi tampi nan um i lunglawmnak chim cawk lo kan nei. Tuzan zongah thazaang chuah ṭhan dih hna usih tiah kan sawm rih hna. Le voikhatnak hika ah hin kan pa Pu Zo Tum Hmung sinin bia kan van ngai hmasa hna lai. I amah nih tuzan ah kan dothlennak kong he pehtlai in siseh international level in kan zeidah update tete kan neihmi a hmuh khawh tawk le mipi sinah chimruah awk a ṭha timi vialte kha chimruahnak a van kan nei ta lai i cucun biahalnak kha hnu deuh ah part 2 ah a herh si le hal duhmi kan neih si cun halnak zong kha kan van peh ṭhan te hna lai. Hoi hlan ah amah Pu Zo Thung kan sawm lai i toidornak he kan sawm nangmah caan van si cang selaw. Pu Alex, Dr. Boy, Pu Thawng siseh, cun Yang Yang le Biaku tuzan caan ah kan i tong kho ṭhan hna i Pathian sinah ka lawm, nanmah nan cung zong ka lawm. Cun a kan zohtu mipi vialte nan cung zongah lawmhnak tampi ka ngei. Tuzan ah hin a hleiin Central YMA i Assistant Secretary Professor Somma zong a kan telpi caah hin ka lawm khun. Cun Vaurawng ah dothlennak ca tiah phaisa len thazaang chuahmi vialte nan min ka hmuh tikah khin ka lawm. Vaurawng kan pale zong nih hi bantuk tein an min kha nan ṭial hna. An khua an peng an tlang nan ṭial hna. Zeizahdah an thawt nan ṭial hna. A ṭha ngai ka ti. A ṭha tuk. Ahodah a cawl? Ahodah cawl lo? Ahodah miphun caah thinlung fak ti kha a lang. I atu bantuk i kan caan hi ruat tu sih. CNF CNA headquarters Victoria pi dakaw vanlawng in a kah hi. US ah hin Guam in a rami kan um, Malaysia in a rami kan um, cheukhat cu Mexico le ramchung rami kan um. Thong 70 reng lo kan si. Hi chungah hin ka tuak ka tuak tikah a cheu 50% hi cu rian a tlaimi kan si. A dang hi cu sianginn a kaimi le ngakchia an va si hnga. Cucaah cun kei cu kan beisei tampi nan thawh te lai. Nan thawhmi tam ngai cang amah belte a minung list kha ka van zoh tikah khan a tlawm deuh rih i a caan zong cu a tlawm rih i cucaah mi online hi a lam kip in kan doh lai ti kha vaurawng zong nih an kan cawnpiak lengmang mi si. Cucaah phaisa nan thawhmi hi mi nan doh a si ve, kan doh cio si ve. Statement kan chuah i pakhatnak ahcun atu bantukin nunnak a liammi Chinmi fanu fapa ṭha panga kan upat hna. Cingla rualchan u le nau nan ngaihchiatnak kan i hrawm ti kha a pakhatnak a si. Pathum lawnglawng kan ṭial pakhatnak ma cu si. A pahnihnak cu zeidah si ti si ahcun atu bantukin Min Aung Hlaing nih Victoria vanlawng i a ṭhuat hi kan miphun pi nih Min Aung Hlaing kan dohnak caah kan thazaang si ti kha kha kan ṭial. Kan ruat kan ruat i kan ṭialmi a si. Kan thazaang pi hi a kan ṭhawnter chinchin nak dawk a si cu ti kha point pahnihnak kan ṭial. Kan ṭialmi kha Mizoram news zong a chuak. Hika US cozah UN lei zeimawzat sinah kan kuat hna. I hika ah kan nih kan umnak ah hin Radio Free Asia Washington DC ah hin vai ah Voice of America le atu cu DVB TV zong an phan cang i anmah zong nih an ka hal ah hin hi ṭhiamṭhiam in ka chim. Kan thazaang dakaw a ṭhawnter cu. Myo he aa palh cu. A tang i a do ngam ṭung lo. Vanlawng i ka ṭhuat lai tiah i a ka ṭih lai i cabuai cungah political talk ti bantuk maw a kan ti rua lai tiah a ruah cu a palh cikcek. Zeitin dah ka ti rih? Kan i Chin miphun cu ka hawl ka chim tumi in dawk kan doh cu ka ti. Lai meithal atu zong hi kan tul kan fale Lai meithal kan doh ko cu. Tukum kha kum thar ah khan hika he kan hoi le pawl nih biaknak lei kan pastor te nih Karen pa nih a kan hruai. Thlacamnak an tuah. NUG i president aa tel. NUG i Wunci Chok Prime Minister Mai Ngun Khan Tan aa tel. Dr. Sasa te pawl zong an um. Cu lio ah cun Prime Minister Mai Ngun Khan Tan nih a timi cu Chin miphun hna cu tumi in dakaw an thok hi tumi bak an an phomh ko hi ti suimilam pariat a si kum thar ni kum thar ni suimilam pahra ah Kawl pawl hi tonnak um ri cuka cun nangan chi wunji zima ong te pawl du nangan chi wunji bak an i tel hna lak te ni tel hna ka kui hi wunji zimun zong a tel cu ahcun Wunji chok ma kha a chimi bia tu mi kong sa a nawl rih. Chinmi pawl hi an lungput a ṭhawng dakaw a kan ti. Cucu kannih kan lungput cu Kawl pawl zong nih an theih i Mi Aung Hlaing zong nih hin a theih ding a si. Cucaah atu bantuk i kan tonmi hi Pu Alex na chimmi kha ka lung bakmi si. Kan catial ah lang bakmi kha si ko. Kha kha si kha pahnihnak ah khan Mi Aung Hlaing nih Victoria a tuk hi CNA headquarters pi, CNF headquarters pi a tuk hi ramchung ramleng kan tha a ṭhawntertu thazaang kan petu si ti kha kha kan dirhmun si. Pathumnak ah atu bantuk i international airspace pi um i vawlei cung ah hin ramri vawlei in ṭio bantuk ramri kan ngei bantuk hi vancung lawng vanlawngpi hi ramri i ngei ve. I Pu Alex atu nai kha vei Bin Laden nih World Trade Center kha a phomh lio kha na vun chim i ka mithlam ah a vun chuang ve. Kei kha atu hi kan umnak kha hla rua lo ka ti kha lio kha mu. I a chim zong na kan chim ko rua ka ti ma lio kha. Kei zong cu ka ṭhu ko ka zoh ko. Mah khan Pentagon an timi khi Washington DC Pentagon tiva pawng te ummi khi kakuai zungpi kha si. Mah zong kha tlawngpal kha vun phomh chih. Kha lio ah khan zeitindah President Bush nih order a chuah rih ti si ahcun Washington DC khuachungpi hi zei vanlawng hmanh nan rak zuang kho lo. Nan zuan cicek a si ahcun kan in kah hna lai ti kha si ko. Kha khan a ripi kha an rin zuan khawh lo ding khan tuah. An chim dih hna. Cu ve bantuk ah pathumnak kan timi cu nihin ni ah Kawl ralkap vanlawng nih Victoria hi vanlawng a ṭhuat lawnglawng si loin Mizoram lei ah bom kha a tla. Kha bom a tlakmi nih khan Farkawn khua i ummi Mizoram Farkawn khua i ummi nih a motor kha pawng ah a tla i a motor kha a rawk. Amah kha a motor in zam hlah le zam hlah selaw amah zong kha a nunnak liam khomi si. Cucaah cun India nih hin Min Aung Hlaing Kawl ralkap hi ka duh lo tiah a ti i action a lak awk si ti kha kha kan ti. Cucu UN i Security Council Resolution naite ah December thla ni 21 ni bak ah UN Security Council bak nih biachahnak a tuahmi kha paya 2269 pahnih pahnih paruk le pakua mah kha kha internet an kawl ahcun an hmuh colh lai. Mah ka a timi cu hi biachahnak kan tuah ni ahhin a ciam pheh a hlan bantukin na tuah tawn bantukin entainak le vadonak kha na ngol zok lai i ti immediately na ngol zok lai i i kahnak hi na ṭumter thluahmah lai ti khan biafang hmanmi cu kan i forh a ti lo demand a ti na tuah hrimhrim lai tiah a ti. I kan theih cio bantukin UN Security Council resolution timi cu a zulh hrimhrim a hau. Upadi a si cang, phung bantuk si cang, legally binding tiah Mirang holh in ti. Kha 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 i vote an thlak lio khan an theih bantukin UN Security Council ah member ah India te ve 15 chungah panga cu permanent an si veto an ngei pahra khi India te ve. I India nih khan a vote lo asinain against a tuah lo a kan kuat lo a doh lo. Cucaah cun hi thil a tuahmi hi kanmah Victoria camp lawnglawng kha a doh kha si loin India a doh. Cucaah cun India nih hin Kawl ralkap hi action a lak awk si. Cun UN Security Council zong kha biachahnak kha a buar cang ti kha tu kan aupi. Burma Act kong ah hika ah US ah Republican ah nulepa bik ti an ruahmi Senator Senator pa kha nizan ah kan va ton. E amah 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 sinah amah sinah ṭuanmi pa mah cu amah zong cu atu bantuk hi Victoria camp kong um tikah khan amah zong cu kan chimh hna. Cun hika ah State Department kan ti nang chia yu thana zong hi kan theihter lengmang hna. Cucaah cun atu bantuk thil a cang cuahmah mi hi vawlei nih a theih, Washington DC nih a theih. Sinain kanmah Chin miphun ta nih ta zeitindah kan lehrul lai? Atu nakin lungrual sih hmun kik kak kip i Myo Hlai hi doh usih law a chung lei in kan doh kanmah Chin miphun nih kan doh a si ah khan cun ramdang US a si ah UN a si zong ah India lila si zong hmanh ah khan amah zong nih khan a kan dirkamh chin lengmang lai ti kha chim hmasa ka duh. Tampi ka lawm. Kan i lawm. Si, utum kan i lawm taktak si. Kan van peh thluahmah hna lai. Voi khat ah dihlak tein chim awk ṭhat lo caah khan van i chiah rih i kan van peh thluahmah hna lai caan tampi kan nei. I hika hin Dr. Sawma ka van sawm hlan te ah khan update kha voi khat tu kan tu har tam deuh sual tawn ca khan tu caan hna cu zeitluk si lai cu kan hngal lo nain kan neih chung mi te kha van tuah ta usih law hoi hlan ah mah cu khawh cun hika hin Pu Sawma kha ka van sawm te lai i biachim ding in rak i ready law update chikhat te kan van tuah ta lai. Pu Thawng ka van in sawm hmasa la update van tuah ta law cu khawh cun nei mi nih kan van in peh ti lai. Vaya Dr. Boy kha a van man maw ka keimah nih maw ka van rel si kana thuat sual hnga maw ai chikhat ti lo oh Dr. Boy nangmah tu nih kha van rel law a ṭha lai ruang cu kana thuat sual la le khi Oh oh eh si rak ngai ni la si cun ka hlel mi si le van than te ni lo mu si cun eh lo lo. Si tu zan zan kan than mi i pin deuh i a hong lutmi pawl kha ka van chim ko lai i Mang Sui family Saika zakhat, Reverend Phun Tling Tlangpi zakhat, Sui Ro i Sui Ro i ti si ka palh sual dak maw zakhat, Tuan Bik zakhat, Bawi Sang Zokhua zakhat, Salai Bawi Hum Tlangpi zakhat, Peter Khen Reverend Ngun Awi innchung nu si zakhat, Van Nun Sang Thualam zakhat, Ngun Tha Par min rak lut, Lal Hmun Thu family Tlangpi 150, Sui Vel zakhat, Pu Tum Kheng zakhat, Pu Thang Cung Nung family Thantlang Faron 200, Bawi H Cung zakhat, Van Lal Lian Tlangpi zakhat, Cin Za Mung Siyin 50, Ram Thawng Tlangrua 50, Pi Thatin Hnem Fungkah 150, Ngun Lian Ngun Lian 50, Pu Ceu Kam Zephai 100, Reverend Dr. Chum Awi 100, Ngun Ceu Midland 100, Seimual Tlanglo 100, Pu Mong Kian Hniarlawn 200, No Di 100, Ral Lian Thang Hran Hring 100, Pu Ngun Bik Hrawng Vun 200, Richard Nun Uk Sang 100, Ceu Mang 100, Zing Tha Hnem 100, Tuza Dawt Tha Zing 100, Tei Tei Sang Lian Ruabuk 100, cun ka hin Biak Cung Khampat 100, cun Pu Hrang Kio Zephai 100, cun Pumdo Nunuk Bungkhua Pumdo 200, Thadu 50 Thadu hi a thawh zong van thawh cangmi ka si. Kan amin ka Thadu ti kan rel kan palh sual dak maw. Khin ca ma si ca khin dak si 100. Biak Biak Hlun Tiphul 100. Joseph Tak Joseph Tak 100. Kil Hu Mang Cinkhua 100. Tial Len Lungler 100. Pu Kep Tum Hakha Faron 500 Far Far Chin Sung min rak lut i Pu Kep Tum Hakha Faron 500. Za Za Thang Za Thang kan ti cu 200. Lal Lal Hulian Dawn khua 100. Cu vial cu tu tiang i kei ka sin rak lut khomi si. Si lungfahnak tlang kan zam. Reverend Thomas Tial ka chimmi kha tlang tla lungfahnak tlang kan zam. A lung a fakmi paoh paoh a lungfak taktakmi paoh nih atu kan fak a fak sawsawh lo i chawva kut nan van samh cio i kut nan van samh cio mi hin lungrualnak ṭanrualnak thazaang thar a kan pek caah kan lawm tuk. Kut bang he lunglawmnak langhter hna usih. Siseh, a tling maw Pu Thawng? Na van pe lai maw? Ha ko dah. Si Van Lal Lian kha 100 tiah na van chimmi kha 150 si ma kha Dr. Boy. Oh, okay. Si hnu bik Oh, okay, okay. Van lut ni kha Thang and Thang and Thang Thang and Thang ti alu ning tein 50 cun Lian Lian Ting 100 na van rel deuh rua lo dak te. Ting Zalian Sopum ka te maw Ting Zalian Sopum 100. Se tu zong van lut ma ko ma vial kha kan van ti kho tok sorry se lo wa le A lut chap mi kha cu next round ah kan van than than ko lai. A voi hnihnak ah kan van peh ṭhan te lai atu hong lut tharmi paoh kha le keimah sinah lutmi pakhat pakhat sinain a lian nawnmi si i Khrihfabu in a si i Laimi Khrihfabu ahcun hero taktak bochan taktakmi Khrihfabu vaurawng le bang nih hin cun a degree pek an hau cang hi hna Khrihfabu hi ka timi hna an si ve i ECBC Emmanuel Chin Baptist Church Milwaukee i Pastor Stanley a ṭuannak Khrihfabu khan si. Nikum zong ah hin Khrihfabu hi thazaang tam taktak chuahmi an si. Tukum zong hi atu hi an van thok than hoi cang. Le dollar thongkhat an van thawh chung Camp Victoria caah kan kut van bek piak hna usih law sunglawi tuk. An man ha Khrihfabu bantuk khi American ah Chin Khrihfabu tampi kan um i 150 leng kan um i anmah Khrihfabu tluk kan si lo hmanh ah an nawl hi tlawmpal tal i cawn cio hna usih law cu kan thawng taktak hnga. Si sinain Khrihfabu kip nih hin CBC USA le bang khi cu Khrihfabu kip nih hin biatak tein thazaang an chuahnak kha a um peng ko ti kha philhpiak hna hlah usih law Tuzan ah hika Vaurawng ah thazaang chuah zungzal mi Khrihfabu an si caah khan a hlei in ka van chimnak ka si. Hi kan i lawm tuk. Le siseh tuzan ah hika hin Mizoram lei in sunglawi taktak upat tlak simi kan u bochan tlak taktak simi Dr. Soma nih a kan telpi i lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ka putum nih tlawmpal te kha a van chim cang ko i a konglam kha cun a herh na ti ahcun nangmah zong nih introduction introduce na kha tlawmte van i tuah khawh si ṭhiamṭhiam i tu caan ah nangmah nih a ṭha na ti ning in kan sining na hngalh tampi Mizoram ah siseh ramri ah Chinmi hna atu lio kan dothlennak hi pehtlai in tampi na hngalh ko i tuzaan ah chim awk ṭha na timi biaruahnak van kan nei law cu hnu ah cun hal awk na um si le duhsah in biahalnak kha hnu ah kan van peh ṭhan ve te la. Silo Pu Sawma upatnak he ka van in sawm. Hol hi a rak lo cun yang yang nih khan rak kan le piak la a thei lo deuh kho men le mu. Lai holh thei pah ko lo maw e? No oi thei no no thei lo. A thei lo. Ma Song hi tu ning na tha lo e. A si cun a thami nih khan nangmah nih deh van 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 kan let piak pa ko thei thei tling lo men ko la ni kha. Ka sawm ni. Hello, hello. Oh, nga cang, nga cang. Na ong a cang ko kha yang van van tompal nangmah nih khan van kan tuan piak ko. No a pit than na mute than. No na phi ta cu khi mute na tuah. Keimah nih ma ka van sawm la. Oh oh. Tulai puai la chimi kha van le piak ko. Dr. Sawma kha thusoi turin kan sawm duh che i nangmah in ṭhai ti le remedy ang tawk kha ron soi turin kan sawm che ni chu. Ale ale. Chibai ule. Hei keini lamah chuan ni Aizawl lamah chuan zing dar sarih leh a chanve bawr vel a ni a. A lawmawm hle mai in zavaiin chibai ka buk cheu a Central YMA hmingin chibai ka buk cheu a ni. Hei helaiah inkawmhona min an sawm ve a ka lawm hle mai. Tun hnaiah ni e kan hriat angin CNA camp te bawm hmanga bei a ni tih a poi kan ti mai a a poi ti a lungthlak te pawh kan ti a tin thi mitthi te an chhung te kan tuarpui em em a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Mahni lawkah kan Central YMA President te kan OB thenkhat te leh kan CEC ten khilaiah tuna Victoria Camp Victoria te pawh an han tlawh a January ni thum khan chutah chuan inkawm hona tha tak te pawh an nei a chumi hnu lawkah bum hmanga bei an ni tih kan han hriatin min ṭhawng tak zet a a pawi kan ti khawp mai tin ni e report ah te kan ngaihthlak tawh leh ah khan khami ni ah khan Farkawn atang te khitilai tuipui ral atangin damlo in entir a zukal te pawh an awm a amaherawhchu an ni lam erawh chu hliam engemaw tawk lovin an awm a ni tih kan hre bawk a khatiang khan khitilai a chhehvel tuipui ral a Mizoram lam khua ten khitilai khi damdawi in entir nan an hmang tangkai em em a ni tih kha kan sawi duh a tin hemi chungchangah hian YMA atang te tuipui ral group YMA atang te leh hmun hrang hrang atangin pawi tihna leh dem thu te pawh thuchhuah te pawh an lo siam tawh a tin Central YMA ah chuan kan an ngaihtuah a meeting ah chuan kan ngaihtuah chiah lo na in a he thil hi a serious em mai a YMA pawl pakhat ang mai ni loin NGO Coordination Committee ang hian a lian zawk pawl lian zawk hming hian dodalna leh duhlohna hi hma la ila tiin ruahmanna kan siam a. Chutiang chuan niminah NGO Coordination Committee kan thu a. A hmasain NGO Coordination Committee hi han sawifiah lawk kan duh a. NGO Coordination Committee hi Mizoram ah NGO lian hrang hrang panga awmkhawmna a ni a. Chutah chuan Central yma te, tin MZP Mizo Zirlai Pawl te, MSU Zirlai Pawl pakhat MSU te, tin MUP Mizoram Upa Pawl, Mizoram Senior Citizens Association an ti mai a, upa lam te, tin MHEP Mizo Hmeichhe Insuihkhawm Pawl, Women Association te khatiang khan pawl panga pawl lian pui pui panga inzawmkhawm hi kan ni a NGO coordination hi. Tin NGO Coordination Committee ah hian Central YMA President hi Chairman a ni a. Tin Central YMA General Secretary hi NGO Coordination ah hian Secretary a ni bawk a ni. Chutiang chuan NGO Coordination Committee hi YMA ina kan khai leh YMA ina nei chanvo hotu nihna a channa a nih avangin he Coordination Committee hming hian tun thil thleng hi kan duh lohna leh hma te hi la ila tiin kan siam a, YMA ang mai ni loin a pawl lian zawk angin kan ngaihtuah a ni. Chuvang chuan kan ngai pawimawh hle a ni tih lai kha kan sawi duh a. Tichuan niminah khan Central YMA Office ah NGO Coordination Committee te kan thu a, chutah chuan kan duh lohna, pawi kan tihna India boruak chhungah Myanmar thlawhna rawn thlawk te, tin bomb an thlak a, India ram side ah te pawh an tla a ni tih kan hria a, tin India motor te pawh a chhiat phah a ni tih te pawh kan hria a, khang kha a pawi kan ti a. Chuvang chuan Union Home Minister hnenah hian thu thlen ila, kan duh loh thu thlen ila, tichuan a tul anga hma la tur pawhin ngen ila tiin kan rel a. Kar leh lamah hian lehkha chu Mizoram Governor kaltlangin kan thehlut dawn a, Mizoram Governor hnenah thehluh kan tum a ni. Chu lehkha ah chuan NGO coordination a tel pawl hrang hrang President theuhin hming an ziak ang a, chutiang chuan kan tih ve thei ang chi Central lama a thuneitu lama thlen a kha NGO coordination chuan tih kan tum a ni. Tin chu bakah he thil thleng hi a pawi kan ti em em mai a, kan Mizo tawngin thuchhuah te pawh siam ila kan ti a, kan thuchhuah te pawh lo hmu mai thei a, kan dem thu te, a pawi kan tih thu te ka tiang khan Mizo tawngin thuchhuah kan siam a, tin sap tawngin thuchhuah kan siam bawk a, tikhan media hrang hrangah kan pe darh ve bawk a. Tin, media hrang hrang hian a rawn ngaihven khawp mai a, Mizoram pawn atangin India ram chhunga journalist hrang hrang te, tin India ram pawn te pawh niang chu ka tiang khan an rawn ngaihven a, NGO coordination ina kan hmalak dan te pawh ti hian min rawn zawt zel a, kan thuchhuah te a sap tawng te pawh kan han pe zel a, ka tiang khan thei ang angin hma te kan lo la ve a ni tih lai kha kan sawi duh a. Tin, a dawt leh chuan kha khiti laia Tuipui ral group YMA in an thuchhuah te pawh in lo hmu tho in ka ring a, sap tawng leh Mizo tawngin an ni pawh khan thuchhuah an siam a. Tuipui ral group YMA kan tih hi khiti lai Farkawn te, Khawbung te, Vaphai tih lai khilaia khaw 27 bawr vela khi YMA ah hian group in an awm a, group YMA Tuipui ral group YMA tia sawi an ni a. An ni khan thuchhuah an nei a, an thuchhuah kha kan hre vek tho ang a, a tah khan an sawi dan chuan tun mai a ni lo, a hma thla hmasa atang tawhin hemi jet fighter hi a rawn thlawk kual a rawn thlawk kual thin a an ti a, Farkawn chungah mai ni lo Khawbung chungah te hetah a thuk zawk India ram chhuk thuk zawk chungah te pawh a rawn thlawk kual ve fo thin a ni an ti a. Chumi chuan mipui a ti thlabar khawp mai a, khiti laia tuipui ral khaw hrang hrang te min ti thlabar khawp mai tiin an sawi thin a ni. Chuvang chuan tun thil mai ni lo hian a hma tang tawhin eng emaw ngaih loh te pawh an lo nei pawh a ni mai thei e. Tin, kan hriat ang khan January ni 10 a ni a, a tukah ni 11 ah te pawh khan an rawn thlak leh a ni tih te pawh an sawi a. Tin, Vaphai Farkawn VC member pakhat motor te pawh kha a chhia a ni tih kan hria a, bomb keh them te khatin te pawh kha India ramah hnuhma a awm a ni. Chutih lai chuan kan sawi duh lai chu kha ramri vengtu khi lampang India leh Myanmar inkara ramri vengtu Assam Rifle ten India ram ah a tla lo ve, India ram an bum an ti tel lo ve ti thuchuah te pawh an an siam kha kan hria a. Amaherawhchu khiti lai ah a hmun thu te an awm a, Farkawn lamah te Vaphai lamah te kan branch YMA hruaitu te pawn an an sawi leh midang ina report kan ngaihthlak ah pawh ei chu a fuh chiah lo ve, a dik chiah lo ve, India ramah te pawh an rawn bawm a, Ṭiau helamah Farkawn ram chhungah te pawh an rawn bawm a, India motor te pawh a chhia a ni tih te kha kan han hria kha a ni a, a pawi khawp mai a. Chutih laiah chuan keini YMA ina kan han tih ve theih ah chuan nizan lamah pawh kan inbe kual a, he thil avang hian CNA camp atangin engemaw thla sahimna zawnga Farkawn lama rawn lut chho te pawh an awm mek chho zel ni te pawn kan han hria a. Tukin lamah hian Farkawn YMA te pawn kan han in en chiang anga engzat nge camp atanga rawn chho tih te pawh kan in en chiang dawn nia an ti a. Chutiang chuan Camp Victoria leh a chheh vel aniang Camp Victoria vel atanga thlabara sahimna zawnga rawn tlan chho Farkawn leh a chheh vel te pawh an awm niin kan hria a. Theihtawpin kan lo dawng sawng anga theihtawpin kan lo tanpui dawn a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan a tawp berah chuan ti mai ila he thil thleng hi a pawi kan ti em em mai a, mi a bar a khai a, thlawhna hmanga han inbeih em hi chu a rapthlak em em mai a, lo inven lawk ngaihna pawh a awm lo a. Tin, a chhehvel India rama India ram lamin kan tuar ve a, tikhan Farkawn leh a chhehvel a thla bar takin mipui an awm a ni. Engtikah nge an rawn beih leh ang tih pawh hriat loin tiang khanin tunah hian thla bar takin an awm a ni tih kan hria a, a pawi kan ti a. NGO coordination chuan Central India lamah zual ko ila, Central India ah Union Home Minister ah lehkha thlen ila, kan ti thei tawkin i ti ve ang u tiin hma kan la mek a ni ti lai kha kan sawi duh a ni e. Ka lawm e. Kan i lawm bak, kan i lawm bak. Si, sawma nihin ni tiang dothlennak kan ram a buai ka in nihin ni tiang kan unau simi Mizo kan unau kan in ti buai tuk hna. Sihmanhsehlaw nan kan dawt i nan kan kilven nihin ni tiang hi tluk in nan kan dirpinak nan kan tanpinak hi lawmhnak bia hi zeitik hmanh ah kan chim dai lai lo. Ni tuzan zongah kan i lawm tuk ko. Zei nan kan tuahpimi nan kan bawmhchanhnak vialte le nan kan ṭanpimi vialte hi kan i lawm ti pin in chim ding dang kan nei lo kan i lawm taktak ko ti kha tawi tein kan i lawmhnak kha van langhter ta ka duh i tu zongah tu bantukin vanlawng kong zuannak kong he siseh bom a tlaknak kong he siseh a phunphun in si khawh chungin hika bu ngan pipi hmangin tanpinak statement chuahnak vawleicung pumpi thei in hitihin a si hitin thil a cang kan duh lo timi a langhternak an tuahmi hi a biapi ngaingai mi si kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duhmi si le a si ahcun yang yang nih hla van kan sak piak ta selaw ai man ahcun cu khawh cun ka hin biahalnak tete le cucun second round biachimnak biahalnak neih khawh kan van i zuam hna lai kan program kan van peh than hna lai yang yang lamah caan kan si ta selaw. Siseh u Alex kai lawm ka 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 computer ka hlasaknak pawl he aw hi mit lengmang ton le hla ka sak lio na mi si cun razia ka thiam deuh timi kha van chim ka duh le atu ka van sak ding mi hi Hoi Roi timi hla si e a phuahtu hi Jacob Zathang si satu hi U Jenny Genevieve Sui kanmah Vaurawng ṭhiam mi si. Zumtu hna kan nunnak ah buainak a chuahtertu cu lamhlapi in a rami an rak si lo. Khat le khat bia phaiṭi in dawtnak he kan lenṭi hawi. Kanmah he aa neih ngaimi an rak si tawn. Kan thazaang dernak le kan chambaunak biathli hngaltu nih a kan do caah chunzan in kan ai hram. Thu va bang in thla ngei ning law cu a cung zanak van ah ka zuang lai i harnak khi chia le tilet hna nih phak khawh lo buainak um ti lo nak hmun ah ka va din hnga i Cuka ahcun harnak petu um ti hnga lo. Zumtu hna kan nunnak ah harnak kan tonmi hna cu a chia tiin kan ruah awk an rak si lo. Tukforhnak kan ingmi hi kan chunglei nunnak muidawh kan zumhnak fiantertu hna an rak si tawn. Tukforhnak kan inmi chungin luatnak petu Bawipa nih a kan ven caah teinak kan hmu ko lai. Thu va bang in thla ngei ning law cu ahcun sannak van ah ka zuang lai i harnak khi chia le tilet hna nih phak khawh lo buainak um ti lo nak hmun ah ka va din hnga i cuka ahcun nun harnak petu um ti hnga lo. Thu va bang in thla ngei ning law cu a cung zanak van ah ka zuang lai i harnak thlichia le tilet hna nih phak khawh lo buainak um ti lo nak hmun ah ka va ding hnga i cuka ahcun harnak petu um ti hnga lo. Ka lawm. Kan i lawm tuk ziah na thiam tuk ṭung, that tuk ṭung ma hla cu. Siseh, si ahcun kan program kha kan van peh hna lai i ka hin tu cu biahalnak tete kan nei pah lai i kan hal thiam tawk bikin ka hin putum siseh cun pusawma siseh putum kha van in hal hmasa ning law Airspace kong ah hin India airspace hi a hman atu zong ah Pu Sawma nih van chim bantukin a zuan sawsawh le bang kha cu Farkawn pin tiang hmanh kha a va zuang ti kha an hmuh bak mi kha si le hi hi India cozah nih ai theihter lo maw siloah khun eh lam nawl a hei pek ko maw ti bantuk a si ah hin tahchunhnak ah UN Security Council ti bantuk nih hin zei ruang ah dah mah hi hi nawl na pek ralhrang hi maw na bawmh taktak hna timi biahalnak phunphai maw zei maw zei maw khi tuah khawhnak lam a um maw atu bantuk kan mah mi tampi kan Mizo kan unau hna siseh ramleng an siseh ramchung siseh kan voice thawng le pakhat khat ruang ah hin UN Security Council nih khin India cozah khi biahalnak a tuah kho maw cucun condemn a tuah kho ve maw timi khi zeitin thla a um tuning pawl a sim tuning timi kha van in hal ta ka duh. Ram pakhat le pakhat hi an duh ahcun airspace timi vanlawng i zuannak nawl kha an ram chung kha an pek khawh. Mah khakha na ka hal mi cu si lo nain i na ka hal mi kha UN Security Council nih hin ta India hi zei ruangah dah vanlawng airspace hmannak nawl na pek ti an hal kho maw timi zong ka ah khan a hmasa ka chimmi UN Security Council resolution December thla ni 21 an tuahmi ah khan a UN i members chung lawng hmanh si loin khalio ah khan India cu UN Security Council 15 chungah aa telmi a si. Kha i biachahnak kha a zulh ve ding cu si. I vote a pek lo nai absentia ti umtu ning cu vote a pek lo nain a kan kuat lo cu a doh lo cu. Cun UN Security Council pi nih bia kha a chah cang. Cucaah cun UN Security Council biachahnak kha cu a zulh ve hau India nih. Cucaah cun atu atu ta nih Dr. Soma nih a chimmi kha biapi ngai cang. Assam Rifle nih khatakhin kan ram a tla a tla lo ti bantukin an ti taktak zong hmanh ah UN Security Council a bia chuahpi ding cu a biapi bik cu zeidah si evidence tete ṭhauṭha kha si ko. Cucaah anmah Indian mipi, Indian citizen a simi Mizo hna nih a tla ko dakaw an ti ah khan cun khakha cu Central India nih khan el kho lai lo. Cun atu zong kha Union Home Minister timi cu Pi Thei si cu mu. An ca ka zoh tikah khan khi vei ah condemn lawnglawng kha si lo cu ziah na tuah ti va ti lawnglawng si loin action a lak lai ti kha si. Min Aung Hlaing kha. Cu cha cun uh, atu tan thil hi kan caah ṭhawnnak ding si. Anmah Mizo kan unau hna kha an biapi tuk. I evidence kha atu kha anmah lei nih khan an vun chuahpi ve cang. Farkawn lei zong an vun chuahpi cang. Atu anmah i tu i NGO coordination team pi panga pi zong nih khan an vun chuahpi cang. I a biapi mi tu cu anmah an bia kha rianrang tein New Delhi a phak a hau. Anmah an bia kha atu ah Washington DC phak hau i London phak a hau. New York phak a hau. Cucaah cun anmah khan biapi ngaingai. Zeicahtiah UN Security Council biachahnak December thla ni 21 biachahnak cu a buar cang cu. A buar cang. Asia van pe ta ning law ka buar ti kha ai hngalh ko lai va si kaw. Zei ruang ah dah a buar ngam? A zeihmanh a poi lo maw? Cucun zeiti hmanh in tinak lam a um lo ruang ah maw a buar ngam? Kha zei ruang ah dah a buar ngam ti tu kha cu ruahnak cu phunphun cu um ko hnga. Oh, tahchunhnak ah CNF i spokesperson Pu Htet Ni nih a biachimmi zong kha ka ngai. Cun CNF Vice Chairman to Reverend Dr. Lian Mung Sakhong biachim zong kha ka, ka ngai. I zei ruangah dah a buar ko hnga? Kha kha cu ruah ning kha cu a phunphun cu um ko hnga mu. Sinain a buarmi cu kei nih cun aa palh cikcek ka ti ko cu. Aa palh cikcek. Khi ramtang in le fing le tlang ti le a ti kan thei ti lo. Kanmah lawng si lo cu mu. Kachin zong si ah, atu ka ya le bang zong si ah, Karen a si ah, Karen si ah. Atu kan nih zong cu kha CNA lam hruainak thawng in CDF hmun khi ka kipan um ti cang. A tang ti ok le thei ti lo. A thin le a khenh tung. Kan ṭhawng tuk cang cu mu. Cutikah vanlawng i ka ṭhuat lai an ka ṭih lai ti ma ruat kha hi pa hi vei zurit bu in a ti cu si lai lo i Vanlawngpi hi headquarters operation timi cu a sawsawh si lo cu. Khi Vuichit tlang a va kah bantuk e, Thlantlang kah bantuk e, kha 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 si lo. Headquarters pi Victoria camp pi kah timi cu Laiza a kah lio zong siseh, Manipalo Karen a kah lio zong seh, timlamnak biatak te ka tuah cu. Kei cu ni hra ni a kah lio ah khan nei le khat ni zong a kah te lai ti ka zumh cia. Kha zo to seh atu ah. A ruahnak bantuk a si lo cu. Cucaah cun zei ruang dah buar ngam hnga? Cu vei atu cu Security Council statement a si lo. A zulh bak haumi kha a buar ko cangmi. Cun zeidah next kha a ra te lai. Mah tu kha Bei ah khi kong ah UN Security Council a chuahpitu London, England siseh, a biapi bik hnu le thazang chuahtu US siseh law mah kha kha mah hna kha an biapi a dangdang Europe leng zong i amah belte hi ka i Washington DC cuanh ning ahcun kha Victoria Campi a phomh cang i vanlawng bak in zeitin dah CNA nih a lehrulh lai? Zeitindah CDF pawl nih an tuah te lai? Khatu kha mi thinlung um ko cang. Cucaah cun kan ṭhawn ching lengmang hau i meithal kha Thantlang peng lawnglawng si loin hmunkip kakip ah khan a puah a hau cang. Si. Kan van peh ṭhan thluahmah rih la le. Ah siseh. Ah Dr. Bawi te hal duh mi mo na tu lio putum sinah khan. Si ah hal ka van duh mi pakhat cu tu kha Assam Rifle nih khan uh, mai hi India ram chungah a tla lo Burma ram chungah a tla ko ti bantuk khan fehternak an tuah ti bantuk kha ka thei le kha a si le si ka fiang lo nak khin ka tiang ka hmuh mi si ko. Mah kha an na van thei ve dak ma mah kha cungcang ah khan ka ti khan amah le ka thian chehnak bantuk kha a um va si ko kha kha kanmah lei zeitin zeitin dah mah kha fehter khawh ning si tin dah kha kan ṭan kan lak hnga le timi kha zawn ah khan na ruahmi um theo lai tiah ka ti te kha van theih ka van duh e. A a ṭha tuk. I kannih statement kan chuah lio ah khan truck balu balu cu thaset ṭio ah lak ding i a kalmi pa atu i Dr. Soma nih a chimmi Farkon pa timi kha mu kan statement ah khan a hmanthlak a motor a kuaimi bik a hmailei thlalangpi kha koi ko cu kan ngei ko kha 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 video kha sinain kan chuah lo. Cun Pathian zaangfahnak Mizo holh ka thiam cu kha kong ah khan cu lawng hmanh si lo atu hen mi social media kan hmuh pah leng cang. Assam Rifle pathum pali an va kal i Tio ral lei ah bom a va tlaknak i an zoh lio hmanthlak zong kha tu kha kan hmu cang cu. Cucaah cun Assam Rifle nih an ti taktak ko si ah khan cun anmah ca hmanh ah khan a fak te lai. Zeicahtiah evidence ka ti kha hi bantuk kan cun lawyer si thengmang zong hau lo. Tette a ṭhau ṭha. Aho nih dah pheh khawh kha bom nganpi kha pei a va tla ko cu. Cucaah cun kannih i tu i kan i zuam cuahmah mi anmah kanmah nak hmanh in atu i Mizoram kan u kan nau hna nih an cawlmi kha mah kha sullam ngei deuh. A biapi cu evidence zeitindah evidence kha London ah kan chuahpi lai, US ah kan chuahpi lai. India cun kanmah holh ahhin cun ralkap a dohmi si ti khan kan theih cia cang i mi he sualnak pe phunphun kawl hi ti te hna kha an kan pu lai cu rak kan pu ko hna seh. Sinain anmah Central YMA le khi NGO coordinating committee nih an catial mi kha ṭha tuk cu. India hi na mi le sa kan si kan himnak ding ca na kan ven ding si at ni cu pakhat pahnihnak ah Home Minister nih Union Home Minister nih pi thei i vunci nih action na lak ding si an ti. A biapi tuk. I an i pheh kho lai lo. An i pheh kho lai lo. Atu zong hi IRF Summit timi International Religious Freedom Summit atu thla dia Washington DC kan ngei lai. Tuzan ah khan kan fale tete university kaimi master kaimi pawl he kan ṭhu hna i hi kong zong hi kan kan chuahpi rih lai Washington DC ah. Cucaah Dr. Boy na ka halmi kha si ko a biapi mi cu anmah Mizo kan unau hna Indian citizen simi nih kan vawlei a tla ko dakaw an ti kha a biapi tukmi a si. Cucaah cun si kho seh le cu anmah Central YMA si zong ah MZP si zong ah anmah zong kha va kal kho hna seh law a hmun bak kha va zoh kho hna seh law kha kha a ṭha tuk ding cu si nain ni ni tiang i kanmah hi rili ral ummi nih atu tiang i kan kut a phan cangmi hi atu hi ṭha te kan ṭial cuahmah. Kannih cu human rights documentation kan lawnglawng kan thiam i cucaah cun tu hi kan kan ṭial cuahmah i anu ahcun international lawyer kha kan zohter lai. Cu kanmah i hika lei kan ti khawhnak lam cu cucu kan i zuam cuahmah lio bi cu si. Siseh. Ai pe ko. Pe ko. Oh, oh. Pu Thawng kha kum di lai ah khan UN Security Council biachahnak kha na ka hai le nangmah le Pu Noi Pu Moi ne kan kan thu kan thu hai December thla som kha si rua ka ti e. Vaya ka van pe lo ko la. Oh, van pe ko ma na ka hal mi kan le lo kha ka tlau kha. Ke ma chan van phan lo le sia vang ka pek ning ka na te na van chim le ka van pe lo ko la te. Ah. Atu UN Security Council kha vaya biachahnak an tuahmi kan hnulei nang kan nang kan chim pa mi dang zong nang kan chim cio mi Min Aung Hlaing nih hin atu camp a kah lawng si lo hin kanmah Chinram lawng si lo hin khi Karen lam lei zong khi a kah rua nizan ni mu le a zulh lei cu chim lo in a zual tu zual dawh si um tining zoh tikah hin le a zual tu hin zual chin lengmang dawh si i a zulh lei hi cu penh dawh si rua lo in a van lang como khin kan hmuh ning cu si le hi hi zul taktak hlah si law a zul bal lai lo i um tining zoh tikah mu zul dawh si lo i zeitindah UN nih dantatnak an pe la maw cun zei nih dah a zulh lai hi ti bantuk pawl kha kha pawl kha ka van hal zia zong ka van thiam deuh lo nan nangmah nih na van fian deuh lai hi kong he tlawmpal in van kan ruah chih law to la tia. Kum dong lai i na ka hal lio ah khan a dang dang i ka vun leh ah khan mah kong kha atu ta nih UN Security Council i biachahnak pi kha a zulh lo si ahcun UN UN Security Council nih hin zeidah a tuah khawh timi khan na ka hal i kan leh lo i a hnu ah khan kan nu nih vaurawng kha a vun zoh i ka vun zoh ve i ah zia mai ka leh lo hi ta tiah khan ka ti mu. Atu i UN Security Council i biachahnak December thla ni 21 hi Security Council nih Kawlram kong ah biachahnak a tuahnak hi resolution hi a voi hnihnak lawnglawng si. A voi khatnak cu independence kha 1948 rangah si i April thla khan UN member sinak ding cang rak sok si. Mah lio lawng kha le kha si atu tu cu a sual tuk caah khan Security Council nih atu ah biachahnak a tuahmi kha si. Tlawmpal te biachahnak an tuah ning zong zeicahtiah a ram chung kong kha cu atu ah kan pale CNF lei kan pale an chim cang ke cu ramleng kong tu kha focus ka vun tuah deuh ko lai i presidential statement timi statement cu ni cu thla kan rak chuah cang hi tin tuah hlah law kan in ti cuti kum ah cun kan i ti kan i ti kan i ti lengmang i tu cu na ngai ti lo hi cucaah cun Security Council resolution pi hi kan chah hi ti kha si Security Council biachahnak a copy kha ka ngei ko mah kha kha internet a kawl ah khan cun tu ka ti bantuk khan hmuh khawh a si i atu hi a ngai ti lo a ngai ti lo cun Atu i a ngai lonak a zawn a dang pakhat um mi cu civilian kha atu i uh, clinic kha sikhanpi kha dakaw a kah cu mu a hrawh dih cu. Sikhanpi kha a kah ti tikah khan khakha civilian ta kha kah kha UN Security Council resolution a buarmi pakhat a si rih. I hiti vun chim ahcun clinic a kah dakaw vun ti ah khan cun zei pipa khi a lo tuk lo. A context kan dirhmun thei lo ah khan cun. Cucaah kei cu hika hin hi ka fianh tawn hna. Atu i Camp Victoria i clinic hi kan ca biapi tuk dakaw zeicahtiah Thlantlang hi kan zamtak dih cang. Thlantlang siizung ti lo hi Thlantlang i sikhan um ti lo hi clinic sung ti lo cucaah cun atu i Victoria clinic hi kan ca ca biapi tuk hi aho popo nih khatalei nih Thlantlang mi lawnglawng hmanh silo kan panh dih cang hi khapi te a target i a tuah ko hi ka ti. Aw si maw an ti. Khati clinics civilian kha ka kha health facilities an ti kha ka kha UN phung buar i ha atu i biachahnak a tuahmi December thla ni 21 a tuahmi hi UN nih hin phung ngei cucu chapter 7 sorry chapter 6 an ti chapter sarih chapter paruk khan na buar tiin chapter paruk ning in biachahnak kan tuah. Hi hnu i zeidah ra kho kha UN Security Council nih an vun ceih sia khan cun a ra khomi cu chapter 7 ti kha si. Pasarihnak a ra kho. I pasarihnak cu zeidah pasarihnak ah zeidah um kho? Pakhatnak cu no fly zone ti an ti. Vanlawng hi na zuang kho lo hika hika ram hika ni kha a zulh. Vei ah meithal a kah a tamnak Kachin ram ah Myitkyina khi Tuluk ramri tiang vanlawng na zuang kho lo hi. Thantlang in Hakha in khika lei ri vialte vanlawng na zuang kho ti lo. Cucu cu nih cun a zulh chapter 7 ah. A dang pakhat a zulh rihmi cu arm embargo ti an ti. Arm embargo timi cu zei si ti si ahcun meithal zorh a ngah lo. Tu cu Russia nih dakaw a zorh lengmang hi mu. Tuluk nih tlawmpal. Meithal kha UN chungtel vialte nih meithal kha Min Aung Hlaing kha zorh kha a ngah ti lo. Kha bantuk nih khan a zulh chapter 7 ah. Cun chapter 7 ah a dang pakhat um rihmi cu chapter 7 ah zizut khawhnak dang pakhat um rihmi cu threat to international peace and security an ti. A biapi cu mah ramri ram hna i kha himnak le daihnak kha a ching threat timi cu a chuahpi a chingchauh ti kha si. Cucu ramdang zong ah UN nih Security Council biachahnak ah refugee kong pakhat si. Atu le bang cu airspace kha a hman cang. Naite Bangladesh zong a tuah ve cang cu mu. Cucaah no fly zone vanlawng zuan khawh lonak cun thongtlami vialte chuah zazawknak cun atu i uh, meithal zawrh lonak sanctions ka cu um cia cang. Mah lam kha a kal kho. I a cheukhat nih an phangmi tu cu naite biachahnak an tuah an tuahmi ah khan Taluk le, le Russia nih chapter 7 kan hman ahcun a veto sual lai ti kan phang an ti. Sinain kannih nih kan statement ahcun chapter 7 hi a hman awk a si. Chapter 7 a hman lawnglawng ah dakaw atu i no fly zone ti bantuk, arm embargo ti bantuk, multilateral sanctions ti bantuk kha ramkip nih sanction an tuah cang. Khatin tuah lawng kha a col kho tai le a col kho lai lo ci kan ti. Cucaah cun Pu Thawng a sau deuh in kan leh a ra kho ding mi cu chapter 7 kha si. I okay a si ahcun chapter 7 pi kha biachahnak vun tuah ahcun Russia nih a veto lai maw Taluk nih a veto lai maw ti biahalnak a um. Chim awk chim chung awk har. Sinain a fiangmi tu cu December thla ni 20 ni khat ahcun Taluk nih a veto lo, Russia nih a veto lo khutu cu thawngpang ṭha si. I nai i US i an policy Burma Act ah pakhat aa telmi kanmah kan statement zong kan chuahmi kan duh ngaimi hi si. Like-minded partners he rian kan ṭuan lai tiah US nih ti UN Security Council lawng si loin cucu zei bantuk dah an si ti si like-minded partner ti hoi le kom he Min Aung Hlaing hi a UN Security Council kal lai cun ka hoi kom he ka kal lai a ti rih kha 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 tha tuk a chim pah lengmang cang Iraq a tuk kha UN Security Council chanak la lo England le a hawikom nih ni thun an bawh ma ci si ko lamdang maw um tuk hen ta ve i Mizoram ka um lio ah kan hman ton mi cu ar tal dan ci kha chau om lo ti hi an kan chim tawn i si ar thah ning hi US caah cun lam pakhat lawng lo lam tampi um. Si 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 kan lawm tuk patum maka zon te kha langfa tein pakhat te kan pe chat ta lo ko ning lo chapter 6 kha khate khan vaya an kalpi khawh i chapter 7 bang kainak ding ah khan V2 power cu hman khawh ṭhiam a si ko rih. Si an hmang kho. An hman duh ahcun zeicahte agenda ah dakaw chapter 7 cu an chuahpi cang lai cu. E sinain zei ruangah dah chapter 7 khan chuahpi England nih mu le US a hoi le pawl nih a sullam cu atu bantukin chapter 6 i resolution kha dakaw biachahnak a zulh lo cu a buar cu an ti lai cu. Cucaah tu i Dr. Bawi a ka halmi kha a thli te computer hmuh rua ti awk hi um. Kan i ca te kan khom suat cuahmah cu tu hi evidence pawl kha mu. Kha kha si. Russia nih cun zeitin a ti ve te hnga? US nih cun a ti te lai tiah kan zumh ti si ti kan duh mi cu hi na buar hi ni 21 ah kaw bia kan chah i January thla ni hra ah da kaw thla khat hmanh tling rih lo hi Victoria Campi na kah ko hi ti lai cu Assam Rifle nih zei bantuk evidence an va chuahpi lai ka khuaruahhar. Kan unau kan thisa a kan dawtu Mizo kan unau hna nih cun evidence kha fek taktak mi kha el awk a ṭha lomi evidence pi kha chuahpi an chuahpi cuahmah cang cu. Kanmah nih hika lei ah supply kan tuah ve lai cu midang zong nih an tuah cio lai. Kanmah lawng kan si lo. NUG zong nih statement a chuah kha CRPA zong statement a chuah cang kha mu tampi kan tuah cio lai. Cucaah cun Russia nih a veto a si ah khan cun zei kong ruang zei ruang ah dah a veto hnga Taluk nih a veto ahcun cucaah cun a biapi ngai mi cun India hi si. India hi kanmah lei a ṭan khawhnak ding ca hin i zuam hau, i zuam cio kan i hau. India i cuti kanmah lei a ṭannak ding caah cun atu kan unau hna kha atu bantukin hmaan lakmi kha ve an cungah kan i lawm taktak. Kan tuanbia philh awk ṭha lomi hmalaknak a si. Lo lo na lawm tuk. Pu ai lawm. Lo si a ṭha ṭha kan i lawm. Le siseh kan Pu Sawma kha tlawmpal te van hal ve usi law tu i kan cawlcanghnak kong le anmah kan kan unau hna nan cawlcanghnak kong ah hin Mizoram nih hin India Central cozah hi approach a tuah tikah khan zeitindah a tuah tawn? Atu i YMA le MZPT bantuk nih hi nan tuahmi statement nan chuahmi bantuk cucun hi pawl hi central cozah nih India central cozah pi sinah khin Mizo government through in maw a kal a hau asiloah khi mah kha YMA zong nih khan direct in central cozah sin a kal kho maw, zeitindah approach tuah ning si? Cucun hihi Mizoram cozah nih Mizo kan unau hna nih fak piin hi thil hi hi hin a dik ning a si i a dik lo ning in thil kalpi lo ding, a dik ning hi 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 si le na concern a hau, action na lak a hau ti hi hei ti hu law central cozah nih hin zeitluk in dah action a lak hnga tiah na ruah? Zei vai ah a concern lai maw, cucun ignore a tuah lai maw ti bantuk kha zeitin thla a um tu ning a si tawn timi te he pehtlai khin na van kan fian deuh khawh ahcun kai lawm ko hnga. Kha kha na van fian deuh lo si le ka hin putum lila zong nih khan van ka leh piak te ko law. Pu Alex iang yang kha ṭha deuh men lai kei hi ka cumpi pah i Pu Moi zong um ko kha anmah an ti kho lo bel te cu ka rak i zuam ko lai. Yang yang lang lo le biakku nangmah nih van ti ko hme van chim ko hme. Pu Alex ka pa nih rak ti ko a har tuk le dal mi kai vai von biar la ka ti. Ka pa rak kan zom piak ko mi nangmah nih. Moi um ko khe Pu Moi thu ko khe. Pu Moi na opit. A tawinak te khan atu kha India cozah sinah deal an tuahmi kha zeitin zeitin na van ti mi te kha. Eh Mizoram cozah nih le hin India Central cozah sinah hin zeitindah hi bantuk kong hi pehtlai in approach an tuah tawn ning a si zeitindah tuah a hau timi le cun in Mizoram cozah hrimhrim nih maw Central cozah hi pehtlaih a hau maw si lo YMA le ti bantuk pawl nih hin direct in atu bantuk i an cathenh le an duhnak Central cozah sin an kalpi kho ve maw timi kha. Okay. Dr. Soma ka ka lawm e ka lo hmu thei che. Tuna Pu Aleka zawt duh che cu tuna YMA pawl nih se MZP NGO atangin tuna min lo buaipuina sorkar a lehkha in thon hi direct nge indirect nge Mizoram sorkar atangin nge in theh lut a cuti ni lo chuan India government ah direct in in theh lut thei em in ti thei em ti kha a zawtna nih chu chuan chuti ni lo chuan Mizoram government atangin nge in ti ti kha a dik em ka hre lo. Oh. Oh kan chang oh. Oh. Ni e kan lekha hi an Delhi ah kan zukala direct a kan theh lut lo ani point i governor ah hen kan theh lut thina. Mani a Bangladesh atanga kan unau raltlan chungchang ah pawh khan governor ah kan theh lut a. Governor in fax in a lo thon nghal mai thin a. Chutiang chuan tun tumah pawh hian Delhi a zuk kal loin governor ah hian theh lut leh mai la kan ti a. Tichuan governor ho governor hianin a lo thon leh nghal mai thin a ni. Tin, chu bakah khulai ah Delhi ah MP pahnih kan nei a, kan MP ten an lo bawzui thin a, mahni a Bangladesh chungchang kan thu thlen pawh kha MP te khan a copy an nei nghal a, tichuan an lo bawzui ve nghal thin a ni. Chutiang chuan tun tumah pawh hian ti mai la kan ti a, a tul te chuan Delhi te pawh kan la kal zel ang a, amaherawhchu a hmasa ah chuan Governor kaltlangin thehlut phawt ang kan ti a, Mizoram sorkar ni loin Governor thu in kan thehlut dawn a ni. Thil pakhat kan sawi duh laia chu nia he thil thleng hi India ram state dangah thleng ta sela India sorkar hian eng enge ngaih ang aw tih ngaihdan a awm a. Evidence a awm a, ni e India ram chhungah a tla a ni, bomb an bomb a ni, tin India motor te pawh chhia a ni tih te evidence a awm a. Evidence hi thei angin lak khawm tir te pawh kan lo tum anga khiti laia kan branch YMA hruaitu te. Khatianga evidence awm chung pawha Assam Rifle ten India ram an bei lo a ni, India ramah a tla lo a ni an ti lai te kha hriatthiam har kan ti a. Mizoram tan tak hianin a tlawm thlak kan ti a ni. India sorkar hian min ngaihthah em aw tih ngaihdan hi a awm thei a, a lungchhiat thlak an ti a, Mizoram tan bik hian ram leh ram inkar a ni a, ram pakhat ina ram danga bomb a va thlak hian a serious khawp mai tih kha kan hria a, tin kha Pu Zo te pawn thil tam tak a sawi a. Chuvang chuan Mizoram tan hian a lungawi thlak loh leh zual a ni. Khati lai a chin lampang a Camp Victoria an beih tih lai kha chu thu hran ni ta sela, Mizoram tan hrim hrim pawh hian hetianga kan ram chhunga mipui min ti thla bar a, bomb te a rawn tla a, thlawhna in a rawn bei a, kan ramri chhungah engtikah nge rawn bei leh dawn pawh kan hre lo. Farkawn a bikin a hnaih khua ho tan phei chuanin i tui taka mut pawh a har mai thei a ni. Chuvang chuan khatiang dinhmuna kan awm laia India sorkar in a a thlak lo e tia a ni lo zawng hlir a a tih kha chuanin a buai thlak dawn a. Chuvangin i he thil hi a serious kan ti a, NGO Coordination Committee pawhin Mizoram himna tan pawh hian i i tan lak a ngai ni kan ti a. Chuvang chuan India ram in Mizoram min ngaihthahna ni te pawn a lang a, tukin Vanglaini chanchinbu Mizoram a chanchinbu Darzau ber pawl ami Vanglaini pawn editorial board ah editorial ah a ziak a. Chutah chuan Myanmar in Mizoram chhung an bawm an bawm hi tiin a ziak a ni. Khatiang kha nia chungte pawh chu evidence atan pawh a tangkai i zel turah ngai ta ila. Kha vang khan Mizoram tan pawh hian a lungchhiat thlak a India sorkarin min ngaihtha ni ti te pawn kan tlang au zel anga NGO coordination in ala anga ala serious khawp mai a theih tawpin he thil hi chu kan beih anga evidence te pawh kan khawnkhawm zel dawn a ni. Tin kan sawi ang khan tukin ah hian Farkawn branch YMA te pawn nizan lama kan inbiak angin an khawchhungah tun thil thleng avanga sahimna zawnga rawn chho hi engzat nge awm tih te pawh an inzawng chhuak zel ang a, engpawh ni se thlamuang takin awm sela kan unau te theihtawpin kan YMA ten an lo pui zel dawn a ni tih lai kha kan sawi duh a ni e. Lawm um lutuk. Tlawmpal te a tawinak te ka van chim ta lai maw Polak. An i pehtlaihnak kha NGO i India cozah nih Mizoram cozah ah khin governor kha a thlah i governor pakhat a chiah i kha governor in sinah khan ca kha an theh lut lai. Cun anmah Mizoram chungin khan India cozah Central cozah ah khan MP pahnih an nei cu zong cu copy kha an pek chih hna lai an neih chih lai ti kha si. I governor in tasin kha si ko. Cucun hi thil a cangmi kha a si taktak le si taktak lo dirhmun kha felfai tein ṭha tein kan ram chungah a tlak taktak le tlak taktak lo zong kha kanmah zong nih ka dang hmun dang tete thawngpang kan theihmi lawng kha si lo a si khawh chungin dothlatnak le chekhlatnak kha nei i khate khan a si taktak mi dirhmun kha theih khawh hrimhrim kha kanmah zong nih kan i zuam a hau. Kan tuahmi thil kha a si taktakmi thil kha kan tuah a hau ti kha a hon chim duhmi kha si. Zeihmanh lungphang le lungrethei le dirhmun nan harsat na ruangah fak tukin lungrethei in um hlah a si khawh chungin hi ka lei zong hin kanmah le NGO a ti tikah khan NGO chungah khan bu tampi aa telmi kha an si i a si khawh chung hi kong he pehtlai in ṭanlaknak kan nei cuahmah ko ti kha hon chimmi kha si i an kan dirpinak kong zong kha tampi hon chimnak kha hon lang cu vial cu van seh la za ko rua tiah ka ruah. Da ko. Siseh na nangmah te hal ding hna na nei maw? Ho sin poah ta hin putum sin ah siseh amah Sawma sin ah si lo. Pumawi van pe lo lo. Update ka van tuah ta lai mu. Atu bak kha atu hi ruah zong ka ei bak ve lo hi rian bak in ka phak se se ve. Update ka van ne. Ka van i kholh pa ka van i kholh bak le ka hmai ka phiah man thiang te zong ka kholh kho lo hi. Update tu ka van tuah ta lai. Ottawa ummi hmun nungak ṭhate nih dollar 50, cun nungak hnaino nih dollar 50, cun nuci nih dollar 100. Anmah pathum hi dawr pakhat ah rianṭuanmi an si. An, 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 an pathum in 200 kha Camp Victoria dirkamhnak caah an rak thawh. Cun Vancouver ah a ummi nu ṭha Hlawn Ceu kan timi nih khan hi kai vau rawng i thazaang a van chuah pengmi kha khan nih khan dollar 200 Camp Victoria dirkamhnak ah a van thawh, a van kuat. Cun Kitchener ah a ummi Ngun Za Tling pa kan ti amah hi miphun le ram caah aa pe takmi si Chinland Club zong ah hin biatak te i rianṭuan pengmi a si i dollar 100 kha kha Camp Victoria dirkamhnak caah a van kuat. Cun Kitchener thotho i a ummi Sayamah Kap Thluai timi nih dollar 100 Camp Victoria dirkamhnak caah a van kuat. Ya, kan pay bank piak hna usih. Canada lei i a ummi mipi biatak tein thazaang nan rak chuahmi cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ta van peh ka duh. Rak thawh thluahmah u, rak thawh thluahmah u. Siseh law biahal ding tete tu cu a ruah awk ka van thei deuh rih lo, ka van i ready tuk rih lo. Update tu van pe lo lo la mu pamo si cun. Okay. A siseh kha Dr. Boy van som la le update ta mi ti van pe lo lo ta lo. He Dr. Boy nih a van rel hlan te ah khan hika hin a kam lei in a van lut ning ti kha ka van chim hmasa ta lai i Thangtling le Sunghlei Cuai anmah ṭial ning tein fungka le hriphi check in nan rak kan kuatmi 100 kha kan rak hmuh ko timi te kha hika hin ka van thanh duh. Cun hika keimah pumpak sinah Pastor Ni Thang Tikir 100 mah kha mah kha kha a a kam lei a van kan van than chungmi si sel law Dr. Bawi nih khan van rel van rel ṭhan dih la le. Dr. Bawi na aw. Sorry, sorry. Si donghnak ka relmi kha Ting Zalian family sopum 100. Cun Thang Thang Vantlang 50, Jonathan Kung 100, Cungkam 100, Kia Sung Surngen 100, Hre Lian Hriphi 100, Pu San Min Maryland 200, Thau Myo 100, Reverend Dr. Sidu Kam 100, Pu Leng Bik Chun Cung 100, Pu Tluang Kip Fungkah 100, Ni Uk Battle Creek 100, Tawk Uk min rak lut, Hrang Iap Thang Rulbu 100, Thawng Thla Cung Tlangte 100, Hlawn Neih Thang Salen 100, Thla Thang 200, Chabi Ngaphaite 200, Ngun Tha Vang Hran Hring 100, Phun Hram 150, Zatawk Hei 200, Hram Bik 200, Tiphul si Hram Bik, Thawng Nawn Hakha Faron 100, Mangpum 150. Cu vial cu si kut beng na lunglawmhnak langhter rih hna usih. Tuan sang kha na van rel maw? Tuan sang kha. Eh tuan sang ka rel lo maw? Oh tuan sang ka rel oh. Si tuan sang ka rel ka philh takin tuan sang oh. Come on. Tuan sang 100 salo tu kha. Si 100 tuan sang 100 sorry si ka van ka van thelh sual. Tuan sang 100. Si ka vial kha van tu tiang a rak lut mi si i tu hi a lut kei ka sin min ka tial mi 800 rang lo deuh si cang i a tho mi hi ramleng um mi hi a tho kho ding hi thong zei dak kan si le ka dang zong va tho me ve men ko lai i thong khat hmanh kan tling rih lo. Atu Camp Victoria i thil a ton mi cu a bik in ramleng chuak mi nih hin cun zeitin hmanh khin he ruah ki ruah thiam khawh ding phun khi si lo. Kan zeital kan tuah lo ahhin cun i hnemh khawhnak zei lam hmanh a um lo. Cucaah cun kan i zoh sawhsawh bia khi a si ding si caah khan tutan min ṭial tein tu hi min ṭial tein hiti i tlang kan aunak hi Camp Victoria zone ah hin cun kan dothlennak tei hrimhrim usih ti a duhmi cu hi kan min hi a langh hrimhrim ding khi si. Hi a langh lo a si ahcun tei hi na rak duh taktak lo, kan rak duh taktak lo, kan i tim taktak lo, kan ka lawng a si ti kha cu chim hau lo in tette bak a si cu. Tutan bantuk i ciammam te i cawl a cawl lomi nehnang a nei lomi cu hi ralhrang doh tei khawhnak hnga ding ah khan hi biatak tak tein a thinlung taktak a nei lomi kan si tinak hi a fiang komi khi si. Cucaah cun minung tampi nih tangka kan thawh i a ṭhahnem tuk, kan i lawm tuk ko nain a thawh lomi hi kan tam tuk. A let hra in kan tam deuh. A let hra nak tam in kan tam deuh. Le cucaah cun hi fak deuh in khua ruat hna usih law hi tluk in kan ralkap hna atu ruat hmanh usih. Zeititel kan him khawhnak a si hnga maw tiah hi atu nai ah kan langhtermi hna ka van langhter that ko ṭhan rih ning zeitin hi bantuk hi mi cheukhat hi kan khuaruah ning hi a din tuk tiah ka hin hi kan hi kai kan ralkap hna hi zoh ko hna usih law. Miphun le ram caah miphun le ram caah a sur a han a sik a lum i inn peng in lungṭhul lo tein an ummi cu khua an sa i nu le pa um lonak hmun hawikom tlin lonak hmun ah hi tein zeimaw can caan an lak cang i Atu a vanlawng in an kan kah khawh ti zong an theih ko. Zeipaoh kan tong ko ti zong an theih ko i kan himnak deuh cucun sau deuh ral kan doh khawh nak hnga ding ah tiin hur zong cu an i cawh hna le i thih hi an ngamh ko. Tuan tuk thih hi an duh bak lo. Thi hi uh, tei khawh an hrawnghrang khan cun zeipaoh deh kan nunnak cu piak cia pei si ko cu tiah hika bia kui hla sak tawn mi kha mah kha kha si i atu khur an cawhmi kan himnak tal si hnga maw timi hi anmah thlan khur rak i cawh rak si ko. Anmah thlan an cawh lio ah hin khur an cawh lio ah hin himnak ca ruahchannak he khur an rak co. Kan thlan a si te lai ti hi an rak hngal lo. Anmah thlan an cawh si an rak hngal lo. Cucu atu i kan ton cuahmah mi atu i kan ton cuahmah mi thil hin si. Cucaah cun ruah rem tuk hlah usih. A ṭhatnak le kam ruah a um lo tu ah hin. Kan lung a fak bak ti hi tu tu hi a ṭha cemmi cu ka lung a fak bak ve ti i zahan zongah mi cheukhat nih ka lung a fak tuk an ti voi khat voi hnih voi thum an i nolh cang. A lungfakmi paohpaoh cu an cawl taktak ko. I a cawl lomi cu a lung a fak lomi, a lungfak taktak lomi kan si ko. Uh, tei khawhnak hnga ding taktak ah uh, a lung um lem lomi kha nan si ko, kan si ko. Cucaah cun hi tlang kan aumi ah hin tlang au sawsawh si lo. Lungfahnak tlang kan i zamh si. Tlang zamh sa timi hi Lai holh ah hin uh, ruah len a phumi si. Tlang i zamh sawsawh a um bal lo. Cucaah cun atu hi kan Chin miphun nih lungfahnak tlang kan zamh na rak na dong ve maw na cohlang ve maw ti cu nangmah zawn ah bia um cang rak ruat ve u na chuah lo zeital neh nang na neih lo a si ahcun hi lungfahnak tlang kan zamhmi na cohlan lo bia kha a si lai le cucaah cun biatak hna usih kan ral kan ral kan tei hau kan doh zong hau kan tei zong hau zoh sawk kan tha ti lo kai lawm. Seh kan i lawm tuk. Thotu vialte Bawipa nih thluachuah dah kan pe hna seh. Tuten takten kan tang ko. Sihmanhsehlaw teinak kan hmuh tiang kan tan a hau kan ti caah kan tanmi hi a za lo kan ti pengnak si. A tang cuahmah mi hna cungah kan i lunghmuih ngaingai ko. Sihmanhsehlaw teinak tiang kan phak khawh nakhnga ding caah fak pin kan dihlak kan ṭan a hauh caah khan kan au peng rih nak kha a si i ṭang rih lomi vialte nih nan kan nan ṭan ve hlan lo paoh cu kan au ko lai ti zong kha kan nih nih kan i seh chih ve mi si le siseh biahalnak biahal duhmi nan um ahcun caan tawi te ka on lai le nan neih lem lo si ahcun program dang ah kan kal lai. Biahal duhmi nan um ahcun tu biahal caan si law. Pu Mawi, nai tim maw tim lo? Um, ka van i ready kho tuk lo le. Pu Putum kha tuzan na van kan ṭhutpi khawh ṭhan i kan i lawm ti kha van chim ta ka duh i pakhat te ka van in hal lai i tutan Camp Victoria bomb thlaknak kong he pehtlai in tampi nan rak chim cangmi kha um lai i ka thei lo i hal cia le chim cia hna a si ah khan cun kan chim cang ti khan hong ka ti ko lo ti kha van chim ta ka duh. Atu i Camp Victoria bomb thlaknak kong he pehtlai in hin nangmah na hmuh ning ah hi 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 pehtlai in an hon thlak lengmang lai timi hi na na zum maw? Zeiti bantuk in dah ralhrang pawl i an biuha hi a si lai tiah na ruah timi te kha kha te kha van in hal ta ka duh ko. Pu Mawi, na ka halmi hi si kho seh le cu midang zong na hal cang hna hnga maw? Kha bantuk military kong he pehtlaimi a theih a hngal deuh mi mu. Kha bantuk nih khan in le kho hna seh cu a ṭha ngai hnga. Kei kha cu nan ka theih bantukin UN nih zeitindah a zizut lai, US nih zeitindah a tuah hnga ti bantuk lei hoih kha kei i ve ka lam kalnak ka cem kalnak deuh kha a si ve mu. Na rak luh hlan deuh belte ah kha cun ka chimmi kha kan vun nolh ṭhan lai. Camp Victoria si khi Vuichip tlang i camp bantuk khi Hakha peng maw Mindat lei ah maw kha bantuk camp kha si lo. CNA CNF headquarters pi a si. Headquarters pi hi ni hra ni ah khan bomb a vun thlak a khan cun a peh lai ti cu ka zum. Zeicahtiah headquarters to a kah cu Laiza a kah ning kha kan philh lo cu mu. Zeicahtiah a minung hi an i thleng nain an khuaruah ning cu aa khat dih ko cu hi hna pawl hi cu. Khi a hlan ah Manipur a kah ning te hna atu ah kan theih ko. Kaya a kah ning hna. Khakha si kannih hi headquarters kha Victoria Camp a kah tikah khan cun a kha cu a sasaw cu si lo. Atu cu voi hnih ca kah cang i atu ah social media kan theihmi cu vanlawng pakhat a ngiatthlaitu a helh cuahmah ti bantuk zong kha si i sinain headquarters an kah hi kan hero panga nih an nun an kan liam tak hi hi kan ngeichia. Amah belte a dang a kah ning he ca lo lo timi kan i ruahmi et saka ahin saki a paw ka ahcun a thi lo e ka zia thiam hau e kan ti kha mu ni 30 zan ah kan i ruahmi ah khan tu ta ni cu saki a paw ka tluk hman kha si lo cu khi ka le ah kan pu an ze te hman a pui lo cu kan lung dakaw a ṭhawn a ṭhawng chin lengmang hi mu. Ahcun vei ah si vei lei hi bantuk a theimi hna nih khan nan hal cang hnga di maw kha atu cu voi hnih ca a nolh cang hi te. Sia cun pudum vat pe ta ding lo ke man ne zeilo kha atu i US nih a pass mi Burma Act hi zeitluk rang in dah rian a tuan an thok te lai tu kum thar kan phan cang i zeitik thla hrawng dah rian tuan hram an thok lai cucu zeitin dah cucu zei nih dah a neih nizan ah khan kan pa nih khan a chim pah na te nangmah na theih ning van kan chim ve hnik law. Aho nih dah chim nizan kha? Eh, ka pa Dr. Hre Kio di chim. Eh, eh, zei bantuk lei dah chim nizan kha ka ka thu manh lo in vun ka chim kho hnga maw? Eh, atuan ran hi kanmah rianṭuantu lei kap kanmah NG NUG siseh cucun rianṭuantu lei kap pawl ṭhutdir ning zong nih tampi a neih dawh si tiah ti. Kum ran kha mu zeitik ah dah phaisa an van chuah la le rian a ṭuan la timi khi. Si. A chimmi cu a hman ngaimi si. E, nizan zong cu kan nih hika Washington DC i anmah Senator Mitch McConnell office i kha a ṭialtu kha kan tawn i mah kha kha kan hal ve. Caah khan Burma Act kha via 7776 a si. A phaisa kha appropriations kha HR 2617 a si i President nih min a thut hnu ah khan ni zeizat chung dah si kha aw 180 ama zeitik ka si kha a kha kha mah hnu ah khan kha i implementation a kong the phawtu ding kha State Department le USAID khan si anmah kut ah khan a va phan lai. I a phaisa kong tu ah khan cun atu i September thla dih hlan ah khan kha ma khan kan hman dih cahau kum kha ca si tu chun zong Senator Ben Cardin office he suimilam pahnih ah kan i tong hna ma li zong cu caan hi a tet ngai cang i zeitin kan ti tu kha cu State Department le kha phaisa cu phan rih lo i amah belte tu ka ti bantuk khan Congress nih a pass. Congress kan ti tikah he a ṭhet hluttaw le au hluttaw Senate le House pi mah pi nih an pass i Biden nih min a thut rih fawn upadi a chuah cang wa kha cu kong the cu phaw bak lai. A tuah lo ngah lo cu a tuah lo ah khan cun Congress nih khan Hluttaw pi nih zei ruang ah dah Biden hi na tuah lo an ti lai. Ca tuan ah a phan lai cu kan zum ko. A phaisa kong ah khan cam mu. Khi 136 million nakin a tlawm bik an timi kha cu atu September thla dih hlan ah khan phak dih hman dih kha hau. Tuan ah phan ko lai kan zum. Hi a dang pakhat ummi khi fimthiamnak le bawmhnak an timi technical assistance timi le meithal dah ti lo cun bawmhnak an timi tu kha cu fiang te an kan leh kho rih lo. Kan cu khai meithal a tlaimi bawmhnak lei kha khi CNA sinah CDF sinah fimthiamnak le thilri dangdang va phak ding kha kan thinlung ah khan a rit deuh i um deuh i khaka lei tu kha khi biatak tein kan hal hna. Zeiti lam in dah kha kan pek lai, aho sin an pek lai, khika maw ra hal a hau lai kha bantuk tiang kha tu hi kan i chawn cuahmah hna. I a biapi ngaimi tu cu anmah NUG upa te zong nih khan chim i atu ah act kha upadi kha pahnih dawk a um cu. Burma Act lawnglawng kha an chim lengmang si lo cu, appropriation bill kha a dangpi kha si. US acozah nih hin act bill pahnih pi dawk an pass cu mu. Mah kha kha si. Zeitluk in dah Republican he Democrat he Congress pi nih hin Biden acozah si lo cu, Congress pi nih hin zeitluk in dah meithal tlaimi thazaang kan pek, zeitluk in dah kan cawlcanghnak hi thazaang kan pek kha kha si i atu cu na ka hal lo nain Victoria a kah si ko voi hnih kheng te January thla ni hra ni 11 kha CNA nih ta zeitin a cawl ve lai maw? CDF ta zeitin an cawl ve lai maw? Zeitin an cawlcangh ning si lai? Chin mipi pawl nih ta kha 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 zoh cio si ko. Alex zei thawngpang dah ra lai? Zeicahtiah kan chim voi hra US bawmnak ramdang bawmnak timi cu kanmah tein kan cawl lawnglawng ah bawmnak a ra lai. Ti sia cun tak in cawl kan hau tinak si. Cawl a hau, cawl a hau. Pei ah Pu Moi December thla ni 30 ni ah kan chim lio ah khan cun Min Aung Hlaing nih a vanlawng pi a thuat lai ti kha kan thei bak lo mu, na thei maw? Ke ca zei kan thei lo cu. Cu kan inn tual dak kan luh hnawh cang hi ka tuah. A dik bak, dik bak. Le maw ka thin kum hi ṭhum khawh si selaw. Oh, plastic na hi ṭhum khawh si selaw. Atu cu Victoria ka phan diam cang lai. A dik, a dik. Na bia pe a cuti a si atu na hon chimmi he pehtlai in tahchunhnak atu dirhmun in kanmah Chin issue lawng in US atu na kan hon timi kanmah Chin issue pi lawng he hin rau si u te cu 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 a kal kho lai maw? Khoika ah? Um maw? Khoika ah? US atu i US le Vietnam maw? Si Chin min lawng in um hen ta. Um ko te Chin min lawng bakin. Si a Chin min lawng le ke a Karen min lawng le a Kawl min lawng kha si lo. Min Aung Hlaing hi zei sualnak dah a tuah? UN Security Council i biachahnak resolution kha December thla ni 21 a tuah cang kan ti kha mu. Khat a buar kan ti cang cu. Cucaah cun atu i Dr. Soma chimmi kha biapi tuk. Anmah India bak a simi anmah minung bak nih local bak nih khan kan vawlei a tla ko dakaw. India vawlei ah a ti cang kha mu. Ka vana sinah kan kuat lai ti kha a herh a si ahcun New Delhi kan kalpi lai ti kha mu. Cun MP pahnih Lok Sabha le Rajya Sabha MP pahnih an ngei rih hna cu kan i chon pah lengmang hna. Kha kha biapi tuk. Khati anmah India mi nih khati khan vun ti. Cun a biapi cu evidence si ko cu. Khi UN Security Council khi a zei thil pi pa kha va ruah ding ka si lo. Hakha ah Hakha kan um lio ah a min cu ka chim lai lo. Kan hawipa nih kanmah kan chan ahcun radio cassette te khi paw ko. Mah te kha hawipa ta kha va fir cu. A ka fir piak e ti na ka fir piak ko kha a ti. Na fir lio ah an hmutu pakhat um an ti an in chak. Tia zong an chuak. pakhat pa hi a fir ko hi amah nih hin an ti evidence kha va pek ah kha na fir ko hi ta ti thong thlak cu mu kha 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 si ko i international lawyers nih an thiammi tu cu a zei pohmah thengmang hi dah a zei thengmang hi dah ti a pohmah bunh ning kong le a biachim ning kong kan thiam deuh atu cu a fiang tuk cang kha example pakhat ah Rohingya kong han zoh to si oh kha Rohingya kong ah genocide te crime against humanity ti pe US nih a ti cang cu 1.9 billion da ko Rohingya lawng lawng a bawmh cang. September thla lawng lawng hmanh ah 170 million a bawmh ka ti kha mu. A Rohingya te da ko si ko cu. Sinain anmah Rohingya lawng lawng si lo Washington DC ah hin Rohingya a dirpi tu bu hi an tam ngai cu. Bia a chim kho mi kha kha hna nih an chim an chim mi ko atu cu facts khan lak an lak hi US bak nih genocide a ti cang atu ah hi the HP nih international court pi nih a kong he ceih cang lai cu Rohingya kong zong cu um rih cu ca cu kanmah kan kong lawng si ma si si tuk hin ta Victoria Camp hi headquarters ve vanlawng e thuat cu amah belte a chim zia le a rel zia tu cu thiam ca hau phung le lam cu thiam hau si nai Pathian zaangfahnak in a kam kanmah kan thiam lo zong hmanh ah kan nau kan fale an za cang a kan bawmh duh ti Washington DC an um len cang. Cu mi nih chim cio kha hau. Pu ale Dr. Soma kha a thu ti ma? A thu ko ruak tek ruah. Pakhat te vat ka van ten kho ma ka van hal duh mi te. Atu i India acozah kong he pehtlai in hin Dr. Soma puthum zong nih khan rak ruat la expert cheukhat nih cun India acozah hi a thin nan runhter sual hna a si ahcun nanmah ca lila dakaw ṭih a nung lai. Zeicahtiah cun refugee kan zamnak cun anmah ram chungah Mizoram chungah Assam Rifle ti bantuk tiang zong khi si tikah kan i cawhmeh tuk tikah khin India cozah pi hi atu thil tuahmi ah hin thil lian ngan tuk ah ruat hlah u. Hihi cu a chunglei tu in chawnh khawh i zuam hna a lenglei in mual phoh tuk in cun tuah lo ah hin a ṭha deuh men lai. Zeicahtiah cun an thin a runh taktak a sual i India cozah an thin runh taktak a si ahcun nanmah tu dakaw nan fak lai timi hi expert cheukhat nih a chimmi an um. Cu zawn ah cun zeitindah timi te kha kei ka ruat ngai ve. Pu Mawi, cu bantuk expert cu rak chuahpi tuah kha tuah. Vaurawng i debate tuah usih. Okay. Cu bantuk ruahnak cu ve ve ah a ral a chiami ruahnak a kan dawtu taktak a si lomi ruahnak a si. Li le hrawkhrol kan chim ṭung lo atu kan chimmi hi thil dik thil hman dakaw kan chim cu. Kan statement kha ralring te kan ṭial. India cu democracy ram ah vawlei cungah a ngan bik si cu. A ngai ngai ti a ngai ngai ti si ahcun India nih Security Council zong ah khan a vote ding si cu. Sinain a dirhmun cu kam khat lei cu a harnak tai ti cu um ve kan thei thiam. Sinain India nih cun democracy bak thimnak a um i 2020 ah mipi nih kan duh ti lo ti kan au i kan zam mi cu a hlan i kanmah kan chan i lam coval kan si lo pi tu zam mi hna hi lam kan cawh ti lo cu dum kan tuah lo cu kan nih kan chan ahcun caw hna kan zuar cu vok hna kan zuar cu ar dawk kan zuar cu heset hna kan zuar cu buan hna kan zuar cu kha kha si ti lo hi mawl hai ruang dawk kan zam hi kan biakinn dawk an khang cu tini zan ah ka chim u na ka halmi si lo nain ka phil sual lai Laimi ralkap i ruat tu hna seh tuzan ah a kan ngaimi an um lo tluk kan pastor te an tha kan biakinn an khang atu zong ah Victoria Camp an khang rih hoi kan sizung pi kha kan clinic pi kha an khang rih cu bantuk tang i ralkap an um rih ko maw zeitik dah an chuah lai an chuah tak a hau zeicahtiah ram le miphun dawt tikah cu phundang siseh Pathian hna an tla lai lo ka dawle tuzan nan rak ngai si ahcun Laimi ralkap Hakha le Thantlang lo mi kan ti hna lo Naypyidaw le zong nan um Mandalay le zong nan um Rangoon le zong nan um Magway le zong nan um Laiholh a theimi nan um sia cun ka bia ṭha te ra ngai tuah u. Thluachuah nan tong lai lo hi. Nan tefa pawl cu thluachuah tong lai lo. Chuahtak dih u. Doh cio usih. Cucaah India lei ah cun vun kir ṭhan selaw a si lo. Nihin ah India kan doh lo hi. India kan doh hrimhrim lo. Thil dik thil hman kha mah kha kha India nang cu kan innpa chakthlang na si. Democracy zong nanmah ṭhiamṭhiam kha aa ṭhen kho ding kan si lo. Kan i daw lai. Nanmah nan lam thluan pe kan duh hi. Nan nan tuah cuahmah mi democracy le human rights pe federal kong pe kan nih kan tuah mi si ko cu. India thinhunnak ding pakhat um lo. Mizo mipi nih dakaw atu kha Dr. Sawma nih chim cang kha Kavana ti an phak pi cang lai. New Delhi ti an phak pi cang lai. Ci lio ah cun India cu thinhung lai i India cu an hru tuk lo. Vawlei cungah a za ve mi India democracy ram ah ram, ram ngan bik mi India pe si cu. Cucaah ka duah bia na ka halmi cu tlawmpal ti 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 dai va ti ki man na ka ti lung man na ka toi ba ro ti bantuk ka ruat. in thil kha a thil pakhat pi kha lam tha pakhat pi lawng khan zoh lam thil kha pahnih lengmang an zoh a hau cu mu. Pahnih lengmang zoh a hau mi si ca khan atu lam khat kha kan i fiang. Lam khat kha kan i fiang i lam khat kha tahchunhnak ah UN te hna hetchet tiah kan hon ti tikah ka hmual nan ka phoh ti lei kap zong kha ruru hrang hrang in a um kho ve mi dirhmun kha kap khat ah cun a si ve ca kha ka van hal mi ka si. Kha bantuk ruahnak ge mi expert ka an ruahnak aa palh mi si. An thluak a zeimawzat a lut mi si. Oh. India hi nihin ni kan soisel lo. India rak kan bawm. Democracy rampi to kan si hi vawlei cungah na lam to kan duh ve i na doctrine to na kalpi mi to biaknak le biafang hman ahcun maw na doctrine to kan duh hi na kut na beng mi to kan duh hi hallelujah na ti mi to hallelujah ka ti ve kan duh hi kan ti mi si. Mah kha kha thil hmaan kha thil dik kha le kha rak kan ṭanpi law kan ti deuh mi si. Mualpho ti kha cu a sin nemam lo. Cu khati kan ti lawnglawng ah India he kan sin a ṭhang lai. Next UN ti bantuk council aa tel rih cu atu absentia ti bantuk ti lai lo. Atu lawnglawng ah hin a taktak lo ti Mizo atu NGO committee nih statement chuahmi ka hman cu na citizen nih miphun pawl hi na kan kilkamh ding a si e an ti cu New Delhi kha mu. New Delhi na lungfah ding a si an ti cu a hman cu. Kannih zong seh India nih a lung a kan fahpi ding si cu. Democracy duhmi ve kan si ve cu, human rights duhmi ve kan si, a duhmi a duhmi ve kan si ve cu. Atu bantuk hi India hi ti kan ti lawng kan sinah a ṭang lai. Culo ahcun lung le lung ṭung lo, ki le ki ṭung lo policy kha cu a ngah lo, a ngah lo. Cucaah cun international affairs, international policy, foreign policy meeting zoh hau. Mu. Na expert pawl cu vun chuahpi te hna. Si anmah India ambassador cheukhat bia zong kha si caah khan mah kha ka van chimmi kha si. India ambassador na ti cu a hlun pawl an si lei cu. La kha bantuk te kha cu atu ah thil kha kan van theihthiam ko. Thil thil kha pahnih lengmang ruah i zei atu i kan hon timi kha kan i fiang ngai ko. Kan i fiang ngai ko. Thil kha a um kho ve maw? Taktak in ti kha kan hei ruahmi kha si mu. Thiang ko ruah te ruah kha pu Alek ka lawm. Ah, tha ko tha ko. Bia cu dawh kan i ruah cu. Cu maw? Dothlennak kong kan i ceihmi si an tha dih. Tuak ding kha a ummi um ahcun tuak ding, a hmaan lomi um zong si le kha hi cu hmaan lo i ti ding si ko. E ca cun kei zong kei zong ka pom ve lo kha kha keimah pumpak zong in zia ruang ah dah India cozah nih cun khati thil dik thil hmaan ah hi kanmah hong kan ṭanh hi ti va nawr na lak ahcun hna hnok hi hna hi khoi midong hna hi ṭanh lawlaw ning law cei hna seh ti cu rampi pakhat vawlei cung i ngan ve mi ram pakhat nih cun ai hlak tuk ah ka ruah mi si kei zong mi kha ca khan kha pawl cu freedom of speech democracy a si ve mi ram nih cun a si lo a si kho lo hrimhrim mi thil kha si. Si tha tuk tha tuk. Si atu Dr. Sawma kha na thu ti maw thu ti lo tu hi zaangfah te na thut ahcun donghnak lei kap bia van in ruah le biachim van in fial kan duh ko. I se tuzan na kan ṭhutpi khawh i kan i lawm tuk i kan biachim zong cu hong tam ngai i se nangmah zong nih tampi na van kan ruah na van kan chimh le kan lung hong pem ngai i kan i lawm taktak le tuzan hi donghnak ah nangmah nih mipi sinah na lung um mi dang na feeling dang biatawi van chimnak van in pek ṭhan ka duh i nangmah na duhmi paoh van chim dingin caan ka van in pek ṭhan. Eh, Dr. Soma kha kan lawm lutuk zanga keini tan chuan zing ania zina ka ti mai anga zana hetianga hun tha min pe hi kan lawm tak zet a chuanin Zoram mipui te hian keini chin un in unau te min duatin engkima min buaipui a min tanpui a lawmthu kan rawn sawi nghal a chuanin zana hianin i i hun hlu tak min rawn pe a helaia thusawi a kan sawmna te min rawn ngaihhlut sak a min rawn pawm sak avangin lawmthu kan sawi a a tawpna ber atanin i thinlung a awm te i duh duh sawina hun kan pe chenga a i i ngaihdan le tha i ti ang dan khanin rawn sawi turin kan sawm che ni chu tawpna thuchah ka ti mai ang thuchah ang chi pawn okay. Ole ole ka lawm e. Ni e tukin ah keini lamah chuan zing lam ania hun tha min pe a vau rawng ten duhsakna min lan tir thin a hetia inkawm hona te YMA lam te min an sawm ve thin te hi kan lawm khawp mai. Vaurawng chungah lawmthu kan han sawi hmasa a ni. Ni e sawi tur tam tak awm anga kan sawi fo tawh thin angin hetianga chhiatna rawn thleng hi a bik takin Chin Hills a kan unau te harsatna in tawh a Mizoram lamah te kan han awm khawm te hi a vanduai thlak nain a lehlamah chuan Mizo hnam tan chuan inpumkhatna rawn thlentu a ni zel a ni tih lai hi kan sawi fo thin kha a ni a. Helaiah te kan han awm khawm a, tun hma inhre ngai lo te kan inhria a, tun hma inkawm ngai lo te kan inkawm a, kan unau kan ni tih inhre lem lo te kha ti hian kan inkawm bawrh bawrh te hi a lawmawm ka ti a. Hei hian in unauna hian nasa takin hna thawk a ni tih lai kha kan sawi duh a. Tin, Chin Hills ah mai ni lo Bangladesh ah kan sawi fo tawh angin kan unau ten harsatna an tawk a, tunah hian an rawn tlan chho ve mek bawk a. Anni lam pawh ni e pui an ngai khawp mai a. Kar leh kar leh ni Tuesday ah hian Central YMA pawh an awmna hmun Parva ah te va Thuampui ah te va kal kan tum a, tah chuan an dinhmun te kan han zir chiang ang a, puih ngai te kan pui reng tho a, khatiang khanin anni lam pawh buaipui ngai tak an ni a, Central YMA chuan kan ngaihthah lo a ni tilai kha kan sawi duh a. Engpawh ni sela tawp bera kan sawi duh lai chu kan unaute helaiah Mizoramah kan an awmkhawm lai hi a hlimawm a letling zawng chuanin Mizo hnam inpumkhatna a thlen chho mek zel a ni tih kan hria a. Tin, harsatna tawka rawn kal te inthla bar em em ang tih kan ring a, a bik takin tun CNA camp bei avanga rawn chho te pawh Farkawn lamah te midang dangah te pawh thla thlamuang takin lo awm ula, YMA te kan theihna zawn zawnah kan che chho zel ang a, kan tih theih tam lo mah sela puih ngai te kan inpui zel ang a, harsatna kan neih pawn kan inthlen tawn zel ang a, tila kha kan sawi duh a, Central YMA pawh a inhawng reng a ni. In tan hian harsatna in neih chuan rawn leng zel ula, rawn kal zel ula, thiang tawkin kan lo inpui tlang dial dial dawn nia tilai kha kan sawi duh a ni e. Ka lawm e. Se kan lawm. Kan lawm tuk i a hmailei zongah a tu bantukin a top thleng a kan thok tlang dawn ne tro. A Mizo hol ka thiam pah ve ko e nan ka vai vuan le sia. Na thiam na thiam. Chim thluahmah ve ko. Update kan van tuah ta la le. Mah khan update kan tuah khawh khan a putum kha tlawmpal donghnak biachim ding ka van in sawm than te la. Update kan van kal tak mi te kha Dr. Boy van pe ta ding in ka van in sawm ta. Lo. Ngun Chung zakhat Siang Hmun Thawng Zal 13 Thawng Tin Thang Cen Hrang Dongva zakhat Thongsai Chanchung min rak lutmi Thongsai Thantlang zahnih Sanghre Lian Mualkai zakhat Vankil zakhat Tinlian Thang Hakha Khuathar zakhat Phung Lian zakhat Tuan Sang zakhat van chim cang ti Pu Val Uk family Fungkah zakhat Vawng Thang Leipi zakhat Reverend Hmung Luai zakhat Sui Luai min rak lut Billy Langle Matupi 250 Mangpum 150 Thawng Nawn Hakha Faron zakhat Rambik Tiphul 200 ka rak chim cangmi si. Ka vial kha van lut chapmi si. Kan i lawm tuk kut nak he lawmnak langhter rih hna usih. Dang tem ti ma? Pu Mawi cu nei ti lo. Kei ka nei lo. Yak ku nei ti lo. Yak yang nei ti lo. Te. Se, tuzan zong ah ṭhahnem ko. Tuzan zong kha tampi nan kut nan van samh ko i lunglawmnak sim cawk lo kan nei. Le zan fatin kan dam ko i Pathian nih a kan zaangfah ko ahcun zan fatin ton khawh kan i zuam ko hna lai. Kan dothlennak a dih hlan lo paoh si khawh chungin hmunkhat te ah kalṭi, dohṭi, teiṭi kha kan i tinhmi si zungzal ko. Le siselaw putum donghnak biatawi chim ding ka van in sawm ṭhan lai i kan in hal lomi chung zong na sermi um ahcun caan tak i rem tuk a hau lem lo. Nangmah nih na serem ning tein donghnak caan van hmang ta law toidornak ka van in sawm ṭhan. CNF conference a hnu bik si lo a hmasa deuh ah khan atu Camp Victoria khan a donghnak zan ma si kho ma ah khan kan pu le nih a nangmah nih bia chim tian ka ti i a cucu CNA kha an tling ti ding kha si. Mah i bia ka chimmi cu tuzan ah hin ka thinlung chung a lang ṭhan. A luancia kum ruk maw si lai kum sarih dik a si lai a si. Ka chimmi cu CNA nanmah hi kan i bochan hna. Kan ram hi nanmah kut ah um ee tiah khan ka chim i ka holh kha chim a hau i Lai holh in ka tuak i ka holh i vun chim kha hak ngaingai mi kha si. Ka chim mi kha CNF, CNF i upa pakhat kha ka holh le rak ka tial piak tuah tiah ka ti ka tial piak i a rel in ka rel. Na chim mi ṭha ngai hi ka holh belte na nal lo ngai ngai i te khan ka ti aw a ṭha ko cu ka thinlung ummi kha CNA kong kha zeitluk in dah ka upat zeitluk in dah ka bochan timi kha ka chim. A hram thawk in a dong tiang ma kong cu ka chim. Hi nihin tuzan zong ah hin kha i ka bia chimmi CNA kan miphun luatnak ding caah kan bochan hna, kan upat hna, kan ṭihzah hna nanmah kut ah um ko. Ka thinlung chungin kan dirkamh hna dakaw tiah ka timi kha tuzan January thla ni 33 tuzan ni 33 si ko lo maw nolh ṭhan. Kha bia ka chimmi kha a hnulei hi lehmah pakhat te hmanh aa thawn lo. Mah khakha chim ṭhan ka duh. CNA ka dirkamnak hi kei cu thazaang ka ngei ti lo. Sinain ka thlacamnak le ka thinlung siseh, ka ruahnak siseh, pakhat te hmanh a hnulei aa thawn lo. Atu bantukin headquarters pi kan no na le hmanthlak an rak ka kuat i a hmanthlak kha a leng a chuahpi hlah u lawn ka ti. Ka riannak zong kha ve ah an khen i kha kha hmanthlak an ka kuat i ka hmuh le bang ah khan chan maw kan ka ṭhang hi ka cum lengmang kum hi ṭhum thiam hi si law ka ti. Catluk cu ka lung a fak. I Pu Alex na chimmi kha na biahram na chimmi kha ka duh ngaingai. Kan lung a fak, kan thinhung ti lawng kha za ti lo. Zeitindah hi mi ong hi kan tei lai ti kha ruah kha kan hau i Atu bantuk ah hin cun nidang kum dang nakin kan lung hi rual seh. Aho paohpaoh hi mi online lawng zoh cang sih kan lung ruang seh law CNA hi tha pe pe usih tu nakin CDF zong hi tha pe usih ti kha chim ka duh. Cun tuzan cu kan thinhun le kan ngaihchiat kha aa chawh i cucaah cun bia kan chimmi zong kha nidang kum dang nakin biafang zong kha a fak deuh kan hmanmi zong sualmi zong um kho ko khi pumpak ho hmanh kha kan dinak um lo i mi online kan chimmi vialte kha mi online kha si ko kan target cu mi online kha si ko i cucaah cun a chim zia le a ruah zia tu kha i thiam cio usih i atu ah US nih bia an chah e kan ti UN Security Council nih bia an chah e kan ti a biapi mi cu kanmah kan si ko. Headquarters pi a kah cang i vanlawng in zeitindah kan leh lai? Mah khakha zeipi pa kha si lo fak tukin khi philosophy bantukin a theology bantukin khamnak a tlau kho maw hei ti bantuk ruah ding kha si lo kan headquarters pi a kah nusal ṭha pasal ṭha an nunnak liam cang kan ṭhu sawh ko lai maw zeitindah kan leh lai ramleng ummi Europe le kan um Australia le kan um kan mah US lawng si lo Canada nan ṭang ngai ngai ka lawm nan i cu nan tlawm zeitindah kan leh lai khakha ka thei khawh tawk ahcun Washington DC zong mah kha cuan ko UN UN cu New York a um i Security Council cu mah khan cuan cio ko zeitin kan leh lai i thla kan cam lai hen ta a biapi ngaingai i mah kha kha atu lio cu kanmah le kan innchung khar ah rawl kan ei tikah kan cabuai ah kan fale zong he i ruah usalaw fakpi khua tu si ti kha chim ka duhmi si cun Mizoram lei hi ka ra hnga maw rat ding kha kaa tim i kan hawipa kha dam lo i a dam tikah kan ra ṭhan lai tiah kan ti. Sinain Victoria camp hi ti an tuah hnu ahcun Mizoram ka kal hrimhrim lai. Mizoram phak lo ahcun khi ka rawl ei kha zong thaw ti lo hngilh zong hngilh zong kha har ngai cang. Cucaah cun dam ka dam ahcun Mizoram hi ka dam lo bu in kha phak ka tim. Kha tampi Alex siseh Dr. Boy cun Pu Moi Yang le Biaku nan cungah ka lawm cun Dr. Soma cung zong hin tampi ka lawm atu bantukin nan hmalaknak hi khi Pathian nih umpi hna selaw cun Delhi tlang kha biapi mi si nan MP zong khan um i an felfai ngaingai a biapi cu New Delhi ah khan evidence kha tha te nan mah nih nan chuahpi khawh a si ah khan cun kha kha khi kan nanmah nan ca lawng hmanh si loin kanmah kan ca zong ah khan bawmtu si lai ti kha kha kan zumh. Tuzan zong tu na thaizing zing ka te kan ṭhang i na rak kan telpi kho i na cung tampi kan i lawm i vei hi Dr. Soma hi naite i October thla i Chin kum thar US kan tuah ah khan amah le vei Central YMA President Pu Hngak kha an rak ra. Zan khat cu Dr. Boy zanriah dumpi nak kha nan tuah piak hna rua ka ti. Si. Nang le bang he cu hika khan tha te nan i tong hna i i mah an cung zong siseh nanmah vaurawng nan cung zong siseh hi hi bantuk te tein pumpak hi kan i tonmi hna hi i pehtlaihnak kha i theithiamnak kha mui kan i hmuh tikah hin dakaw kan i pehtlaihnak hi a ṭha chinchin cu mu. Cucaah cun VMA siseh a dangdang NGO le a dangdang vialte an cung zong ah khan lawmnak tampi ka ngei ti kha chim ka duh. Ka lawm. Ka lawm. Ka lawm. Si, a sunglawi tuzan caan saupi kan hmang i a si ahcun arfi van conglawmhnak le van rialnak kha van hmang ta usih law cu khawh cun update a lut thar sual si le kan van peh te hna la. Biaktu nang na van chim a ṭha deuh ko rua lai. Tari kei zong nih mu Pu Sawm kha Dr. Sawm kha tawite kan khat te mu Aizawl ah pawh ka tin tawk a hei tun tun lai chia chuan hei YMA hi kan ram a hei kan dothlenna hmalakna tan hian poimawh tak dinhmun ah an ding a nakin zel ah pawh in tanpui zel tur ka ngen a che he vau rong ah pawh Nakin ah pawh kan sawm le kan sawm le anga ran te ran tel pui thei tu ran kan cha du che. Ole ole te te reng mai te reng mai kan ti ho zel don nia. Okay. Cun ka van salam Pu Alex. Hello, siselaw. Arfibor a kan petu nan zapi te cungah thar ten lawmnak bia kan van chim ṭhan le nizan nan kan pek ciami ka ahohmanh rin a ngah lo ka van in ti hna le tuzing hi a nan van rinh pa rua a pakhat cemnak a kan petu a tam cem hi kan ṭa ṭa tawk hnin ceu sele thongkua a cungah lawmhnak tampi kan nei. Cun a pahnihnak hi Sawmong Zokhua sele thongruk le zali, Ral Hei Thla Ceu thongli le 150, Simeon Thum Than 2000. A dang hi cu nan van rin deuh mi an si le ka van rel ti la lo le thaizan ah cun zei se poah a thar hlam te bak kan duh, ahohmanh pek cia mi rin a ngah ti lo timi te kha ka zon in ka van in nawl ṭhan. Na kan petu cungah lungnak tampi kan nei. Kai lawm Pu Alex. Hello. Ka Dr. Boy kan chim karlak tuk ah lut mi um sual maw? Kan hrelh sual ding mi hna um la maw? Tu hi ni am ti ka donghnak ka van update ko cang rua ti. A lut rih ding mi tu kha update ding kha rak kan rak ring nula a thawh rih lo mi kha i tutan Camp Victoria dirkamnak ah hin cun kan thazaang dihlak a bik in kei cu ramleng a ummi dollar in lahkhah a eimi dollar in hlawh a la ve mi nih atu hi tuk in Camp Victoria nih a ton mi ko ah a um kan um hmun bak ah an hong kan phum khawh ko. Hi tluk in kan doh ve ko hna, hi tluk in kan cawl ve ko nain kan um hmun ah tihin an kan tuah khawh mi hi zeiti hlei in anmah bantuk lehrulnak kan nei lo nain cu maw ka duh la ti i a thar i ṭan lak ṭhan, thazaang chuah ṭhan, lungai kan lungai rual lomi zong kha kha vialte kha philh tak in lungrualnak, ṭanrualnak, thazaang thar ser ṭhan ding kha tu hi biatak tein tu hi kan lungfahnak vialte hi cu thazaang ah cun kan khawmh suat lio si. Lungfahnak tlang kan zamh lio si ti hi fak deuh rak ruat hna usih. Lungfahnak tlang kan zamh lio a si ti kha a thoro mi hna kan um rih cun thawh ding hrimhrim in tutan tlang kan au chungah rak i tim hna usih ti kha donghnak ka van cah duh. Ka lawm. Ka lawm. Yang yang nih donghnak kan tuah piak selaw zaangfah tein. Siseh, U Alex kai lawm. Tuzan caan ah caan ṭha Pathian a kan pek ṭhan na kan i lawm tuk hringhran. Le thaizan zongah damte kan um si cun kan i tong ṭhan hna lai timi kha van chim chih ka duh. Tuzan phaisa a rak thotu nan dihlak zong kan i lawm tuk. Ram le miphun a dawtu tampi kan in hmuh chin lengmang hna caah kan i lawm i thaizan lei zongah kutsamh philh lo tein ṭang chin ko hna usih. Hi caan ah hin kan lungṭhawnnak le Pathian nih a kan pekmi chaw le va hmang in siseh, thazaang in siseh, kan ṭan hna lo a si ahcun kan sungh hnu i va ṭan len le ah mah kha lio cu kai chir bak, mah lio khan ziak a rak tuah lo timi i chim lengmang nak in khan atu a caan lio te ah hin Pathian nih an pekmi chaw le va seo le Pathian nih an pekmi a lam kip in rianṭuan khawhnak an pekmi kha rak hmang ve timi kha van sawm chih kan duhmi hna si. Le phaisa tampipi a rak thotu, tha le zang a rak chuahtu nan dihlak cungah kan i lawm i Pathian nih nan rianṭuan kawlhawlnak ah thlaw in chuah chin lengmang ko hna seh ti kha van chim chih ka duh. Cu lawng si loin sita a kan petu arfi, a kan petu arfi borbar, deirel arfi firuk bor hoi ka bantuk pawl an kan petu vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Arfi van rel bak khi a nomh ning hi nan thei lo le se kanmah bantuk van si van rel ve u law nan um kho la lo. Zan ka tan tampi nan van thawh lengmang ko la, nan theih lo ca si an nomh ning cu si lo i tawmte lawng zakhat ta van thawh van rel pa hin kanmah le kanmah hi kan hmai kan i khap lo. Thaizan cun tampi in arfi kha rak kan pe ṭhan u timi zong kha van sawm kan in duhmi hna si. Nan kan pek cianak cungah kan i lawm tuk hringhran. A tang rihmi caan zongah Vaurong hin nan thazaang peknak kan herh ko. Vaurong cu mipi thazaang in a dirmi, mipi ai pumkhawmhnak in a dirmi kan si tikah rak kan thlahthlam hlah u timi zong kha van sawm chih kan in duhmi hna si. Tuzan ah ka hin ka pa si hna seh, Dr. Soma si hna seh, Kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih fimthiamnak an pekmi hna le rianṭuan kawlhawlnak an pekmi hna kan miphun le ram caah nan rak hman lengmang mi hi kan i lawm tuk hringhran. Hmailei zong a rak kan zuam piak chin lengmang ko u. Pathian tu nih nan damnak in pe hna seh law nan rianṭuannak zong a hlawhtlinnak in pe ko hna seh timi kha van chim chih ka duh. Dr. Soma kan lawm tuk. Mizoram kan unau te hian in kan thla hi in timuang khop mai a i raltlan te le hmun hrang hrang in ti thei ang tawkin min ṭanpui a engkim ah min buaipui avang hian thinlung le ti tak zetin lawmthu kan sawi a. Nakin zel ah pawh nangmah ni kut ah kan awm a, Pathian chu thuhran ni se, Pathian chu sawi ngai lo ta a i Mizoram kan unau te hi Mizoram kan unau te hian min ṭanpuina le min duatna hi kan kan nge kan kan ngai lutuk kan mamawh lutuk a. Chuvang chuanin nakin zel ah pawh in mi ṭanpuina le engkim ah min buaipui kan ngai ani ti kha rawn sawi ka duh a. Engkim ah kan lawm lutuk zan ah pawh hun ṭha min pe a, kan lawm lutuk ti kha kan rawn sawi duh ani chu. Kan i lawm tuk hringhran. Vaurawng team nan dihlak cungah kan i lawm. Pu Alex, Pu Mawi, Dr. Boy, Pu Thawng cu chuak cang a chuak lo. Nan dihlak cungah kan i lawm. Biak Pu zong siseh dam tein kum thong hnih le kum 20 le kum thum kan van i tong hna i Pathian nih lam kan hruai chin lengmang seh law Pathian zong nih ngandamnak in pe hna seh. Nan tuah nan i pumpeknak hi kan in upat tuk hringhran hna timi kha van chim chih ka duh. Siseh law a kan zotu mipi vialte chun ṭha mang ṭha i tuahnak ah kan vorhlei kut thlir in bye bye i tuah hna usih. Mangṭha chun ṭha hna u law kan i lawm tuk ee. Bye le.